loh teng laibu na theih mahmah ding. Aina, Lai Siangtho pen cu le ka simsa teng kei ah zat khuan ngah, zat pai khuan ngah nai ve. Tua vangliatna na sim nai loh teng laibu hi le lai ve. Amen. Lai Siangtho sim tangtang ding. Tampi tak a lot ngah i hih ding thupi. Ahi hang a lot ngah kei na hih sangin ah a simsim mi khat na hih ding thupi zaw lai ve. Halleluiah. Tua hi cianga Topan Lai Siangtho pen tampi tak kei hong lot ngahsak ahi ve. Lai Siangtho sang ni khat zong kah lo. Ahi hang Topa aw, hai cihtak hai ka hih manin hih lai-a Tedim pau tawh, Tedim lai tawh ka theih pen Kawl lai, Mang lai a dang thei lo ka hih teh, hih bekbek Topa hong hehpih ve ci-a ka sim Topa kammal pen mun 400 le 500 kikal nuaisiah hi lo. Hiah ka memory card ah om ai. Gate khawng bangah Lai Siangtho a kimat hang kei a piahtana lo, kei hiah om le lai. Hih kiman thei lo ai ve. Lot le lai ve. Halleluiah. Tua hi cianga hong zui sin uh le, Late 119, tang 11na. Zui tangtang vo. Topa aw, na thute ka lungsim sungah ka khol hi. Na kammalte ka lungsim sungah far ing ci ahi ve maw. Nang bangzah nei ta na hiam? Jeremiah lian 20 ci vo. A neu 9. Ka sungah Pasian kammal dim khin ta ahih manin gen loin ka om thei kei hi. Lai Siangtho Pasian kammal ka sungah dim hi ci mawk hi ven guai. Amen. Tua hi cianga Pasian kammal a dim bek hi loin a let cianga mi a kihawm thei pan ahi ve. Tu nang thugen ding ang kisam khol lo hi ve. Bang hang dim lo hi loin om lo hi le lai ve. I mang gen ding cih lah hi lo ahi cianga. Khatpa bang hun zang dinga ding tawh inah, Johan laisang masa a cih le mu lo ahi ve. Lat gen khin khai cia sak leh lo hi taw e ci le lai ve. Hong khak lo hinte ci. Tua hi cianga Pasian kammal a nei dinah Roma lian amah i lungsim tawh zong kisim thei maw? Aia i kam tawh i pulak ciatciat nan vangliatna om ahi ve. Roma lian 10 ci vo. A neu 10. I kam tawh pulakna hangin hotkhiatna, damna, hatna kingah hi. Na kam tawh na pulak ciatciat inah vangliatna om hi ci mawk ahi ve. Paukhiatna maw? Paunak a lian 18 a neu 20 ah zong mi khat in a kampauna hangin gilvahna ngah ding hi ci. A kama genkhiatna hangin nuntakna ngah ding hi ci. Kampauna in sihna le hinna piangsak thei hi ci. Tua ahih manin i paute i san loh phamawh hi ci. A khiatna bang na kampau na ne kha ding hi ci te a hoih pau sawm ding. Mi khawng si suk o ci lo ding. Na cihte a sih kei leh hong leh tuan dingin ei si thei ding hi ve. Tua hi ciangin na kammal sungah vangliatna a om nadingin ah, aina Lai Siangtho simsim dingin, simsim lete na kam a sian suahsuah nai ve. I kam bel siang gen mai leng nin bung ai ve. Mi hon khat i gensiat khit ciangah a tung hi lel hi cia maw? I kam pen nin bung hi na, Lai Siangtho simsim lecin a sian suahsuah na hi ciangah, Pasian kammal vanglian na hi ciangah, aina sim na hi ciangah, Topa hong damsak o na cih leh vangliatna om ta cia, dampa na hi ve. Kama hong vangsak o na cih ciangah na kammal, a kammal tawh siansuah na hi ciangah hong vangsak ding, na maban hong limci ding. Ei Lai Siangtho sim loin hanghang mawk hi cia, kitawngtawng mawk hi cia, hi ni na hi ve. Tua ahih manin Lai Siangtho pen simsim, Lai Siangtho a sim zelzel ut na hia, a sim lo zelzel ut? Nui kei sin uh, tua sin uh. Lai a hong dektak le a kidektak koi uh zaw? Tua tawh kibang ahi ve. I neu lai-a a hong dektak cin hong lo, a kidektakte hong ahi ve. A sim lo zelzelte le a sim zelzel kibang lo. A sim zelzelte bel kum khat a khat vei sim ziau in kum thak dong sim nawn lo. A sim lo zelzelte in bel ni khat thum vei tak ka sim hi ven, tuni tak sim lo kha. Cihte pawl pen sim lo zel. A sim lo zel a hoih zaw ai ve. I nute in paupak lo ai ve. Hi ci kai ve. Ci kai ve. Tua ahih manin ah Lai Siangtho kammal hong simpih den ding ka hih ciangah tua teng thapiakna vitamin a gen phot hi hang e. Sermon hi nai lo. Tu-in ah hong sim vele, Hebru a lian 9, a neu 12. Siangtho pen munah Jesu a va lut ciangin mawhmaisak biakpiakna dingin tuusi kelsi, bawngno si va keng loin ama sisan va keng a, eite adingin a tawntung hotkhiatna hong ngahsak hi. Halleluiah. Tom gen zatzat pak leng tua gen nopna ah siangtho pen munah Jesu a va lut teh, aina, mawhmai, nang le kei mawhmaina dingin ah bawngte, keelte, tuu, ganhing site keng loin ama sisan siangtho Pa kiangah va keng a, eite mawhna a maina dingin kum khat ci loin, kum tul zong ci loin, kum teng zong ci loin, thaurah ci-in a tawntung mawhmaina hong ngahsak hi. Tua pen hilhcian kul ai ve. Lai Siangtho pen ahi banga amen ci-a nek ziauh theih ding kammal honkhat om ai ve. A um mite nuntak tawntungna hi. Valhpah ziauziau ding. A liamma hangin dam zo a cih takte tuat ciaicuai lo ding. Dam zo ing ci-in um vivet lete kidam lel ai ve. I tuattuat le kidam lo ai ve. Hai philphel a um ding. Phil ciaicuai a um lo ding. Hai vivet lel ding, um phiphet leng lem lel ai ve tuate pawl ve. Amen. Ai ang tua leuleu bel tuusi, kelsi, bawngno si khong ci deudau mawk ai ve. Aina, tua hi cianga hilhcian kul ai ve. Tua hi manin ah hih pen den ciangin ah a nunung lam i tel nadingin ah, hong gen kik dingin ah hih pen maw. Ina, tun bel hong kui ciatciat phot leng ho tawmkhat i tel pak zaw kha thei tam maw cih. Ina, hong di bo. I nop tam kei. Khai le. Siangtho pen munah sisan na gupkhiatna thu i genna lakah hih a thupi penpen sisan thu maw. Hebru a lian 9 ci pak zal sin ua le. A neu 22. Si kibaw loin mawhna mai thei lo hi. Tua cia sisan hang beka mawhna mai hi cih pen limtaka i tel ding. Sunday school pana sisan in mawhna hong maisak cih hi lo maw i cih hang hong gen leng i sandan le i teldan kibang lo. Tun zong hong gen phei leng Jesu sisan in ah hong sawp maw, hong sawp lo? Sawp, zaza man. I siangna. Siang i cih dingte lah i hoih luatna om khol lo ai ve. I lungsim i kitheih loh man hin maw? Aina, siang lo ci le hang lah Jesu sisan in hong tat nai lo tawh kibang leuleu. Sisan nangawn in hong zo lo. Tua hi cianga Jesu sisan hong sawp hi i cih latlat hanga i huaihamna, i kiphatsakna, i mi hazatna, aina, siang gen mai leng i lamlam laitak nangawn i lungsim hoih tuan lo ai ve. I lam kawm nangawn a zaw kitawng om thei ai ve. He chei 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 ong ne kawh nang chei. Ko a mailama dingdingte pawl zong ka lungsim hong mu thei leu cin ngaihtak kei ci mai dih ve cin. Aina, kei a gen ngam hi bek lel in. Ken kei tei khat theng lo a gupna thu a gen pa kai ve. Tu laitak, aina, ka lungtang laibu phenin phenin limlang bangin mu thei leteh ngaihtak sa lo ding. Tua pen kei a gen ngam ka hi bek a, mi, emai mi a kici khempeuh tua khe a kibang ai. I company a kibang. kei a gen ngam hi bek. Aina, tu khiukheu, hawm khiukheu, hi le la. Tu khiukheu, uih khiukheu. Lai Siangtho khawng i tawi kheukhau hanga i lungsim hawm mahmah le lai ve. Pulpit tung khawnga ko Tuiphumte bang pulpit tung khawnga kigual ngetngat kei hina, va lah giak ding ma bang kei hina. Lai Siangtho ka tawi hang vua ka gei-ate khawng vua kimudah pian ai ve. A huam thungetna khawng tawh kivat hi veu. Dimzanga, hi lai-ah i siate khat hong kikhawm de ve Dimzanga om. Aw hua. Dimzanga ka pu Lian. Kei ka pu Mung hi zaw. Upaten hun pe nuam lo. Hun pe le lawmpan vik mang den ai cia lawmten deih lo. Thugen la amah nak siam lo a phualpha bang kei ai ve. Zan nitak Topa Jesu tawh kimu bang lian a gen thei mawk ai ciang a. Nak siam lua. A huam thunget ngah. Lawmpa zong na pau kei o, a huam thu ngen ning ei. Nai langval ngen ding ci lian lawmpa. Topa Pasian aw, upa sagih nei ung, khat zong piangthak lo hi, ci pah lian. Tua bek a thupatna hi bek ai. A denteh Topa Pasian a gentehna in ci lian ai. Thungetna bang a gentehna bang om zial. Tua hi cianga pulpit tung khawnga i tut kei hanga a gentehna in ci, ci hanga a kivikvik hi lel hi ve. Tua hi ciangin mihing pen zani kong gen a sia bawl loh ciang ai ve mi hoih na ciu pen. Zu ne lo, za tep lo, khaini muam lo, tuibuk muam lo, mi that lo. Tua teng gamtatna pha na ci leh hih pa ma i lawm Jesu a um lote vantung gam ei pai ma amau zing pai khin ding. Aina, tua hi cianga mawh na bawl loh bek gamtat pha hi loin a pha na bawl toh ciang gamtat pha hi pan hi ci a zani i gen ai ve. Tua hi manin tun Jesu sisan i mawhna koi danin siang hiam cih i tel nadinga zana kong thupatna pen kong mawk pat hi lo inah, mihing inah mawhna bawl thei inah mawhna kem thei lo. Mawhna kempa pen Piancil a lian 6 a neu 5 pan 6 hi inah, mihingte gitloh gamtat khialhnate hangin Pasian lungtang dahsak hi. Tua thu hangin mi a bawl Pasian khial kisa hi ci zen ahi. Nang hong bawl pen Topa kinak sik lua. Bangci a bawl seksak kha lai zang mahmah. Hih nu seksak mahmah. Ci-a tuzana Pasian ei teng hong bawl pen kinak sik lua. Tua thu hangin ci le Pasian lungtang dahsak, hehsak. Tua hi cianga tua na mawhna na khialhna i cih amah mawhna nampi ling gen hi bek maw zan ni. A khial vantung mite i mawhna aina. Ei tawh kisai maw kisai lo? Ei vantung mite hi lo. Aia, dawi koi pan hong piang, leitungah bang hang dawi hong tung thei, hell koi pan hong piang i cih thu. Tuate Eden huan pianpih mawhna tua pen ei bawl hi lo. Aina, mawhna na bawlte mawh nei hi lo. Nei na hih cianga bawl a ci. Adam a mawhna hanga mi khempeuh mawh cih pen mi khempeuh in sang kim lo. A hiang Lai Siangtho in ci ai cia i san ahi ve. A nu le a pa in AIDS natna nei le a tate a lulua nei hi le lai ve. Tua tawh kibang ahi ve. Aina, tuate hih lai-ah pen khialhna kicina hih pen a pit hih pen dose ai maw. Hih pen i nu sung pan i suahkhiat khit cianga khialhna ahi ve. Hih thumna pen i telna le lina pen a lian mahmah gupna thu awlmawh loh mawhna cih zana kong gen ahi ve maw. Pakzalin tunia kong gen ding pen hih hi nai lo ci phot ne i tel theih nadingin hih hong gen ding. I buaipih mahmah lungsim, gamtat, kampau. Hih teng pen nisima gah den ahi ve. Aina, i lamlam hanga zong gah mawhna pen hong sim ve, a tam bawl, a tawm bawl, a bawl lo, ki-om a, kinei hi. A bawl lote zong bangci nei. Tua pen a mawh laitaka kiman numei nu tungtawna kitel mahmah ahi ve. Topa Jesu'n bangci mawh, tua pen Sydney kam ahi, Lai Siangtho ahi hang hoih tak ngai, tua kha Sydney kam ahi ve. Mawhna zong a mante zong pil mahmah uh sa kai ve veve ah. Ko thukham a denlup ding hi. Nang bangci khen na hiam ci ven maw? Topa Jesu in ah na thukham bangun denglum pah vo leh ci leh thukham 10 sungah mi that ken om ai ve. A khiatna bang mi that tang sawl man phei ding a Jesu. Hih nu man nuam hi lo, Jesu man nuam uh ai ve. Jesu a mat nading uh a hih nu man uh ai ve. Tua hi ciangah nang bangci hi na ci takteh na thukham bangun denglum pah un ci-in dawng leh mi that ken ai ciangah thukham zui lo pah a mi that tang sawl. Deng dah mai vo leh ci leh lah nu le pa mawhna bawl ken zong om veve. Deng vo awk ding, deng kei vo awk ding, a dawn peuhpeuh ah a awk ding a mat dang siam mahmah uh ai veve. Ai ang Topa Jesu in bangci, deng vo ci lo, deng kei vo ci lo in ah, mawhna ka bawl ngei kei hi a cite in deng un ci. Ei, sorry, mawhna ka bawl ngei kei hi a cite in deng un ci leh deng lian ding ai ve. Bangci, ka nei kei hi a cite in deng un ci ai ve. I telna, mawhna ka bawl ngei kei hi a cite in deng un ci leh amau mi that lo, numei pasal mawhna bawl lo. Ai na, ei tep le muam, kham thei gui thei gengen lo, an zong tang hi ven maw? Miksih lungno kauphe that lo, ganhing zong that lo, mi gen lo. Ai na, ai cia mawhna ka bawl ngei kei hi a cite in deng un ci leh deng pha mahmah ding. Jesu nangawn a hawm thawh ngiat a gamtat pha a zote uh ai ve. Topa Jesu in ah ka bawl ngei kei hi a cite in deng un ci lo ve, ka nei kei hi a cite in deng un ci ai ciangah bilbel ah, aw, i bawl loh hang nei hang ei cih kithei uh ai ve. A suang uh khia diamdiam ai ve. Farisaite i mawhsaksak hang ei sang dik zaw ai ve. En bel ei a mu in mi deng veve. Ei kikhawm nuam lo, a kikhawm nuam lote mah gensia veve. Ei gilo, a gilote mah gensia veve. Tua hi cia amau bel amau a mu ai cia a suang uh hi ai ve. I bawl loh hang nei hang cih kithei uh ai ve. Mawhna a tam bawl om lel, a tawm bawl om lel, a bawl lo zong om, a bawl lote nei a sungah. Ai na, hazatna, huaihamna, kiphatsakna cihte hankhuk sung na tun masiah bei lo. A phatdawm hun om i tel ding. Siavuanten lungsim pen, tua pen Kha Siangtho vai hi lo. Siavuan lai, hi na ngai ve. Siavuan zong sin kai ve. Siavuanten tua lungtang pen bang hun siang penpen hiam ci-a tuh tihtanah a bawl tak uh takteh zingsang i thawh phet tung siang hi lo, siang zaw deuh. Tua zong a hoih hi loin thudang ngaihsun man nai lo, mumang lua nai ciangah. Hai, ci-in ah a man nai lo e. Tu nei teng zong bang hangah kigensia lo hi ta, man nai lo. Kikhawm tua ciang. Kei zong a mi gensia nuam lo, a mi gilua hi khol lo sam kai ve kei zong. Tu sung thu gengen kai cia man lo ve. Mi gensia siate pen ci le. Hun ngah lua ahih manin, cim lua ahih manin. Tua hi le lai ve. Tua hi ciangah lawmten, England ten mi gensia siate a muh le manin zato puak ci. A natna vel a dam lo a tuat. Hei pawl England pai dang i veka zato lum ngeingai de. Ci phot ni ei tua ciang. Khai le. Khai le. Tua ciangah lungsim gamtat kampau ci teng Pasian lungtang dahsak hi ci ven maw? Tua pen khai le. Siangtho pen munah Jesu a va lut ciang, a va lut teh a cih takteh koi lai siangtho mun hiam cih i tel nadingin Jerusalem biakinn sunga siampi nasepna gen nuam. Hih Jerusalem biakinn hi in kum 46 kilam ahi ve. Tun en a zo ta hi ve. Ziau lel. Tua Jerusalem biakinn pen ei a dante hi lo in ah, dei thum pha. Hih pen mipite ci lel ni. Hih pen siangtho mun hi in ah, hih siangtho pen mun lut dingte hih lai-ah kisiansuah phot uh ahi ve. Bang hang, sisia hih lai munah lut le pen, a ninte lut le siangtho pen munah lut le si ahi ve. Israel mite pen Pasian a koihna pen a dawldawl a koih uh ahi ve. Pasian koi ah koih uh hiam cih leh mun khempeuh ah koih lo amau. Amau umna maw, Israel leitang bek ah Pasian koih uh ahi ve. Tua hanga Jeremiah 29 a patna pan simsuk lecin, inn lam unla a sungah teng un ci ahi ve maw. Huan bawl unla na cinte uh ne un ci ven maw. Mopi unla mokha un a cih kei pen amau Babylon ah sal a tan laitakah a laikhak hi-in ah, Babylon ah Pasian om lo cih amau upna hi lian ahih cianga inn lam ngam lo, kikhual lo. Huan bawl ngam lo, kikhual lo, mokha ngam lo, mopi ngam lo. Tua ciang Pasian in Babylon ah zong Pasian om hi, inn lam un. Ahi na, mopi un, mokha un. Tua ciangah amau Naaman galkap bupa bang a phakna a damtakte bang ci ai ta? Israel leitang sakol van dim khat hong puasak in ci ai ve, Elisa kiangah. Tua leitang mang dih lai dang. Syria gam ka tunte na Pasian ka bia nuam hi. A khiatna bang, leitang dang pan Topa kici thei lo. Tua hanga Late 137 simsuk leng, Babylon khuataw gun ah i tusuk a, i it khuapi Zion i ngaihsut ciangin Topa la gamdang ah bang cisak ding? Lei Babylon pan Topa kici thei lo. Bawniamte nong sak cianga hawt mahmah ve music tawh. Babylon da dun ciana. A taktak ciang i la mah hi ve, lam la hi lo ve, kah la hi ve. Babylon khuataw gun ah i tusuk a, cia lawmte kah la pen ei hai luai cia lam zakzak kai. Mi si ding khat va zan hahpih kai na. Lam ding hi lo tua. Babylon khuataw gun amau tua cianga leitang dang pan Pasian min lo thei lo cianga, tua si Israel leitang Naaman in ciahpih in ah, Syria leitang tungah sungin kahto in Topa ci ahi ve. Ka gennopna pen hong bul gen hi ing in ah, leitang dangah Pasian om lo, Israel leitang bekah Pasian a koih uh ahi ve. Tua takte koi ah Pasian koih leuleu? Jerusalem bekah Pasian koih. Tua hi cianga Babylon ah saltan uh takte Jerusalem lam nga thu ngen uh ahi ve. Daniel, amah zong saltang hi ven maw, Babylon ah, ahi na. Tua lai-ah bang ci ai ta? Palen pauh toilet hong in ah Jerusalem lam nga in ni khatin thum vei thu a ngen hi ci. Thu a ngen hi kici ziau lo ci ciatin Jerusalem lam nga in ci ahi. I tel hia leh? Jerusalem veve lak pan koi ah Pasian koih leuleu uh ai ta? Jerusalem biakinn ah. Sen khat a neu sek leuleu. Tua hanga Habakkuk a lian 2 a neu 20 ah, Topa a biakinn siangtho sungah om hi, ci leuleu. A biakinn veve lakah koi ah Pasian om, a leisa a address taktak pen siangtho pen munah Pasian om. Tua hi cianga hih teng pen Pasian omna hi in ah, Mate lian 1 23, December kha cianga Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi, i cih kei. Emmanuel om nai lo. Hiah, hih teng bek ah mite le Pasian omkhawm lo, siangtho pen mun bekah Pasian om. I telna le? Hei, tua hi cianga mi khat le Pasian direct a kiho thei lo. Kuate tungtawn a kiho hiam cih leh siampi ei a dia i pasa ei theih dingin siampite tungtawn a Pasian kiangah kiho in. Hih lai-a mawhnei nu mawhnei pa dinga siampipa pen siangtho pen munah va lut in. Topa Jesu a sih laitaka kidalna puan kikek hi ven maw? Tua pen kikek nai lo, kikhungsuk phot ahi ve. Na pen a tangthu pan zong tawm i theih kul ahi ve. Hih puan pen kikhung. Hih sungah siampipa lut in. Hih siampipa leuleu zong mihing mah hi mawk ahih cianga. Ahi na, mihing ka cih takteh khial kha thei veve ahih cianga. Mawhnei kha hih siangtho munah a va lut leh siampipa zong thaltukin si lian ahi ve. Siampipa a sih tak cianga a kaikhia dinga ZYA te va pai uh, kinga lo. ZAM te ko ni ei, kinga lo. Kuate pai-a mi ban lut leh mi ban sihsih ding ahih cianga siampipa hih khan sungah mi khat mawh nasem dinga a pai leh pen a khe ah khaukhihsa paisak uh ahi ve. A hang bang, vai kitel lo. Thei ziau ding hi ve. Vai kitel lo. Hong na khat kha leh. Tua a sih leh a hih na kitheih nadinga amah tuhun khawng bang hi leh bel tua khan sungah CCTV khat koih ziau ding a, pualam ah ten ei siapa si kei ei ci dih leh lai. Ahi na, Phone pua ding cih bel lem lo a ve. A sih cianga kei si ngei cih bang thei lo a cianga. Tua cianga tua siampipa a sih le a hin a kitheih nadinga a puanbong bantep teng le hih a puan tualpi tengah a mongah pen khamlong neu kikoih ahi ve. Biakpiakna a piak cianga siampipa tangtang hi ven maw? A tat cianga ahite ging sialsial ahi cia a pualamah ten, siapa si kei ei, cina. A gin loh a sawt pian le guai a dan om nawn kei cin a khe a khauh sak kaikhiak ve. Tua bang hanga ang bulgen lai zang kai ta. Nak siangtho lua, van Jerusalem Pasian lungtang siangtho sitset mawhna a ban theih lohna a etsakna hi. Topan hong telsiamsak ta hen. Khai le, tua le hih siangtho pen munah bang teng om hiam? Aina, khatna ah thukham singkuang om. Tua thukham singkuang sungah bang om hiam cih leh kham manna law, Aaron ciangkhut, thukham suangpek nih tegel om. Hih teng pen Pasian in a mawk koihsak hi loin khiatna nei takah a koihsak ahi ve. Manna a cih pen ko nanan mai cina a namte sanpiuh lak khawh i khiat seseuhte a tang pum tiltel ahi ve. Tua manna pen tua nanan tang ciacia pum tiltel inah a limdan pen khuaizu le moh kikang nam hi cici cia se. Tua manna pen bang hunah kia hiam cih leh sun 12 cih khawk kia vet van lai zang lo. Khuavak ma daingo tawh kia khawm ahi ve. Tua hanga Sia Kam Hau in thu na nget veve uh leh nisuah khitte ngen nawn kei uh, manna kia nawn lo hi. Khuavak man ngen. Tua cianga giahbuk pamah pak zihziai cianga ina moh lah hi lo. Made in China cih lah hi lo ai cianga baita pum zeizai ke camau ta lamdang sa lua ina thei ngei lo uh ai cianga tawm ina ne banga le banga le manna a khiatna pen banga le ai ve. Kithei lo. Topa thupha nam a bante manna hong kiat nak le banga le hi le lai ve. Thupha i san dingte a phi lua om khol lo ai ve. A hang kitel khol lo ai ve. Banga le banga le cia a ciapciap uh le a gilvai ve. Nupi tenah nauan ka piakpiak le ka gil hong vah na cih dan. Nupi nau cing peuhmah thau mawk ai ve. A nau gawng a cingte thau. Bang hang nek saksak ai cia. Nupi pawlkhat oh nauan piakpiak bel i an kam lim nawn kei ci peuhmah. Bang a lim mah deh na gilvah tai ve. Tua hi cianga tua pen Pasian inah a gil uh kialta ahih manin manna ka pia hi cih bang Lai Siangtho ah om lo ai ve. An dinga a piak bel hi mah ai ve. Hong zui vele, ka mite in ka thu hong man le hong man lo ka theih nadingin manna ka zusak ding hi. Tom gen ni maw, thu mang le mang lo cih santat nadinga manna kipia hi ve. Manna a khiatna pen Johan a lian 6 a vekin simsuk leng, kei pen vantung panin hong pai nuntakna an ka hi hi. Na pu na pate un manna ne a sih tawh kibang lo hi. Kei pen tun nuntakna an hi. Manna a gen nak le ei a dia gupkhiatna ahi ve. Halleluiah. Thu mang le mang lo theih nadinga manna kipia hi. Amau a manna pen a kiat cia amau zong gilkial lua cia ne bek hi lo inah bema khol uh ahi ve. Zing ciang a ding, mai nipi sung khom ding, lockdown khong um khat cia ma khol uh. Vantung pana Pasian in ei zing teng ke lai ding, tuni a ding khop bek tawm ding, na koih uh hang thansuak ding hi ci ahi ve. Hong keke bai kei hi cin tawm teitei ve. A buai ham pen ei bek ka kisak leh i pawl ding mah na na om hi na. Sabbath ni ding cianga zing ciang manna ke lo ding. Aina Sabbath hi, Sabbath a ci pen tawlnga cihna hi ve. Manna ke lo ding. Tuni tawmkhol vuau zing cianga ding. A cih leh, kia kia lele ci seu ai ve. Tua ciang tawmkhol kei un ci leh tawmkhol, tawmkhol vuau, tawmkhol nuam lo. Ka mite ka thu a man le a man loh ka theih nadingin mana ka zusak ding hi. Tua ciang Pasian in Moses kiangah, ka mite lamkala ka vakna le ka thu hong mang lo hi men, kham mana lawh thukham singkuang sungah koih in ci ai ve. A khiatna bang, mihingte in Pasian thu mang lo. Aaron ciangkhut, makai hong kituh leuleu uh. Mosi le Aaron teekta, cimta kha. A salmonte zong bamiton salmon hi, i musuak lua. I thang a om kei, ka tawp nading penpen a cih bek thang a hang. Makai hong kituh. Ei Zomite mah bangsa kai ve, Israelte zong. Ei kiang zong makai kituh. Ko kham lam bangah inn li khawng, inn thum khawng pawlpi khat tam pek mai ve. Upa kitel leu ni nih nih zo lo vial uh ai ve. Khate bang a khuazang vua inn guk, pawlpi nga, inn guk pawlpi nga. A inn tam pen inn nih, a dangten vui phan, kipawlpi liansak uh. A inn nihte pen a kiphasak, kipawlpi liansak uh ciang, amau ta lian pen hi mah pen nih ahi ciang. Makai hong kitel uh inah, tua makai hong kitel a, tua banga Mosi le Aaron na nial pen hi thei lo ding. Makai tua banga a kimawksep thei lo ding inah cin, makai hong tel uh inah, me tawh tel lo uh maw. Puanbuk sungah ciangkhut bangzah koih ding ciang leh 12 koih ding ci. Aina, tom gen pak leng. Beh sawm le beh nih uh ahi cianga beh khat pan ciangkhut khat ta puanbuk sungah koih ding. Zingsangte ciangkhut lamdang a nei pan makai sem ding. Kua ciangkhut zan khat thu a sel mawk hiam cileh Aaron a zan khat thu a teh nei mawk, a keusapi teh hong nei, bek hi lo gah, bek hi lo min, bek hi lo kine thei pah. Makai ding peuhmah pen a keu ngeungau kingah lo. Hih lam ding peuhmah, pulpit lam ding peuhmah, puam pheuphau cih khong kingah lo. Zong crusade hih zahta ka bawl, biakinn sung khongah a tu bebak, a gum ngeungau khong Kha Siangtho in lawng cih khong mu ngei lo hi ngei. Moh bawlkhialh bangah om phengphang den kei. Kha Siangtho zong mai ngap lo hiam a. Tom gen leng, Pasian bang pau hiam cileh, Mosi le Aaron langpang uh ahih manin cileh kilawm ahi ve. Mosi le Aaron langpang uh ahi ve. A yang Pasian hong paute tua pau lo. Hong zui vale, ka mite in kei hong langpang ahih manin Aaron ciangkhut thukham singkuang sungah na koih ding hi. Aaron ciangkhut a matei ah pen mihingte in Pasian langpang, Aaron le Mosi langpanga Pasian in la loin amah langpanga la ahi ve. Pasian in mi khat zang hi cih na theih nak leh, aina, nang tha na piak zawh kei leh pia lo lel dingin a langa om lo ding. Tua pen kha pilna piangthak tate a diam maw? Tua ciangah Pasian langpanna matei ah thukham suang pek bel lamdang lo lua hi. Thukham pen, thukham pen limlang tawh kibang ahi ve. Limlang in i mai nin hong lak ahi ve. A yang limlang tawh siang lo ahi ve. Thukham in mawhna hong lak ahi ve. Vak vak ken, vak ken cih thukham pen kua huam kha hiam cileh a vakte. Liphiatte khong huam kha lo ahi ve. Na ciuna, paupau ken cih khong a pau thei lote suakta ahi ve. Ci lo maw? Tua hi ciangah thukham in ah mawhna kimuhna limlang hi. I telna, datman tawh kibang. Datman i kizaih takte lungno teng, khe kitan teng, ama a phing paw ahi ve. A yang datman kizaih a natna dam om lo ahi ve. Ka awm teng ka kizaih leh ka huh phapah lian ei cih bang om lo ahi ve. A damna hi lo, na zon, a zonna. Tua hi in thukham pen tom gen leng mawhna kimuh tawntungna ci uh le. He, hih teng pen sun tawh zan tawh a en den dinga suang manpha tawh a kibawl vantung milim nih kikoih. Keru ci-in ah tua vantung milimte, milim aite a mit phe ngei lo ahi ve. A mit phe ngei lo ka cih sese pen mu tawntung ka cih nopna hi ve. In hih bang ahih leh hih thukham singkuang sunsuk. Hih lam pana zong vantung milim khat inah sunsuk in mu tawntung ahi ve. Hih teng mana lawh vantung mite na muhteh Pasian in bangci, ka mite in ka thu hong mang kei ei. Aaron ciangkhut a muh takteh bangci, ka mite in kei hong langpang ei. I telna thukham suangpek pen limlang mawhna kimu nai ven maw? Mawh ei, mawh ei, Sabbath ni siangthosak kei ei, a nu a pa zahtak kei ei, mi that ei, nu le pa mawhna bawl ei, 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 cin. Mawh, hong ci vale, mawhna a mu tawntung pa ci vo. Singlamteh ma a Pasian hihna teng hong zui pak vo, i theih nadin maw? Mawhna a mu tawntung Pasian. Mawhna a maisak lo Pasian. Kisikkikna a sang lo Pasian. Singlamteh ma. Joshua 24:19 ah kipel pak ahi ve. Note Topa Pasian in na mawhna uh le na khialhna uh hong maisak ngei lo ding hi ci ahi ve. I telna le singlamteh ma peuhmah mawhna maisak a omna om lo. Kisikkikna a kizang theina kizang thei lo. Suang tawh denglum aina. Tua hi cianga hong zui vale. Mit tang khat, tang khat, ha tang khat, tang khat. Singlamteh ma pen a law tua ahi ve. A khen nang gen ning maw? Mit tang khat, tang khat a cihteh, na mit hih lam hong kituptapsak khak leh nang zong va pai dingin hih lam kingah lo, hih lam a tam lam mah va tum tam ding. Na ha tang khat hong kituptansak leh nang pai tiuteu ding, a dang khoih kha lo ding. Nang ha a ke pen mah va tum khe ding, na tum ngap keh plaza la dingin dawk ding. Ka gen nopna bang, kithuk ciatciat. I telna, na pa hong kithahsak leh nang zong amau pa that ding. Na bawngpi hong kithahsak leh nang zong ama bawng a no kingah lo, a pi. I telna, na tapa hong kithahsak leh na tapa phat that ding. Kithuk ciatciat, mit tang khat, tang khat, ha tang khat, tang khat. Kisik, kimaisak cih bang om lo. A law tua hi ei. Singlamteh ma maw? Tua pen Mate lian 5, a lian 6, a lian 7te en leng Topa sinah thukham khangsak hi ven maw? Na galte uh na thuk kik un cih pen na zaksa uh ahi hi. Ken kong ci-inah hong ci mawk ahi. Bang ci, mit tang khat, tang khat pen tua ci nawn lo inah, na galte uh a gil a kial le an pia un ci ahi. I pena si mengmeng le i ut kawmkal a i galte khong daupai pian le zong i heh suak kei ahi. Bangmah tuak se lo lamdang ka sa kisi a. I galte a gilkial le an pe ding ci gel lo. Ne mengmeng o, na ning pai ding ahi kici le. Na tel lo na, naupangte kiang ne suk mengmeng, na nipi ing pai ding neksak ding ahi. Gal hi lopi tua a nipi a ci ve. I galte a dinga thu bang ci ding, ngetsak ding. I galte thu ngetsak ve guai tawm peuhmah i numing. Zong siak sa ngel ing e. Covid sung ka lamet ngel hi ven. I tata teng hoh si zo lai tua, i muhdah tata hoh san pepa zo lai. Dam mawk ai. I galte ding thu i ngetsak zo na guai. Haksa veve hi. A thukim hi ang e. A zahna haksa hi. Na ci uh na. Pang langkhat hong kibet le a langkhat dawh ci khong hoih i sa na. Hoih sa. I dawh zo na um lalat khol khang. A genpa zong dente hi step khong ka tawng sui lo cin ken na leng thuk lel di ve. Tua hi cianga tua thukham teng Topa Jesuh in khangsak ahi ve. I tel thei na. Zui zo maw, zui zo lo? Awk tektek hi ve. Tuate mit tangkhat tangkhat, a pa that, a pa that, a ta that, a ta that. Aina kithukna tam luai cianga mi si ziahziah kiphulakna lian luai cianga tua kiphulakna a ven nadinga Mosi huna a kigen Joshua kiangah kivaikhak hina, Kanaan gam na lut ciangin buh khuapi na lamnate lakah bang khuapi lam ding hiam cileh bukna khuapi na lam ding hi ci. Covid sunga Zoom pana thugen hong kicialna ka gen ahi ve, kuang cial hong tel nawn keng ina. Tua hin hih bukna khuapi ah kuate tai ding hiam cileh Sia Khai Pu A zi va thahsak ka hih cianga kei zi kithat ding hi ta hih cianga koi ah tai ding? Bukna khuapi ah. Aina, tua bukna khuapi ah a kip a hih kulh sung a lut peuhpeuh phu kila thei lo. Kithat thei nawn lo. Tua kuat khat om, mit tang khat tang khat, ha tang khat tang khat kiphulakna a ven nadinga bukna khuapi kibawl ahi ve. Tua hanga Samuel nihna a lian 3 a neu 33 ah hong zui ngaungau dih uh le, mihaipa sih bangin Abner si ding ahi hiam? Na khutte kihen lo a, na khete kol kibulh lo hi. Mihaipa sih bangin nang na si hi. Hong tom gen pak ning ei, a tangthu a tom cik khat in ah, Abner a sih ciangah David kah lai ve. Aina, Abner i cih pen Saul kumpipa i galkap mang ahi ve. Na ngaih kei le tel lo de khangnote. David, Joab i cih pen David galkap mang ahi ve. Saul le David a kidelh hang Abner le David pen kingai mahmah ahi ve. Saul galkap mang Abner. Joab a gamkuan kala Abner David kiang va hawh in, aman hoihtak na vualkham in ah itna na lak ci pak ni. Tuh le keel na gawh in ah lungnuam taka na ciahsa. Joab a gamkuanna pan hong tuk cia tua thu thei. David kiang, kumpipa kiangah, nang bang hanga na galpa i galkap mangpa Abner hong hawh a, lungnuam takin bang hang na ciahsak na hiam ci a ve. A khiatna bang, bang na that lo a ci a ve. Ziau le la maw? Joab a galvan teng tawh kithawi in ah Abner delh pah a ziau. A delh leh David in ah Abner it luai cianga kamtaite sawl. Ei kiang hun bang hileh phone se suak ve. Bukna khuapi ah na tai in, Joab in hong delh hi. Aina, hong that ding hi. Abner zong bukna khuapi ciang tai. Lut khin. Galkap pan Joab in a delh leh pha lo ahih ciang kulh kua ciangah hin lut a kithat thei lo. Suakta. Ahi hang ngian khat na na bawl in Joab in ah, a pualam hong pusuak in, i kiho nop khat om hi ci. A pualamah Abner a va pusuah khiat, bukna khuapi pan a pusuah khiat leh, aina, hiah Joab in ah Abner that ahi ve. Abner si ahi ve. A sih cianga David kah lai ve dena. Mihaipa sih bangin nang si teh. Na hai mana si teh. Na khut kihen maw, na khe kol kibulh lo. Bang hang nang kulh pualam ding, kulh sungah lut ve. Aina, na lut phei nadingin na khe kol kibulh kei. Bang hang nang a kulh pua om lai zang, lut lecin si lo mah ding hi ve cin, na hai mana si na hi hi ci a David kah lai ve. Tu ei hehpihna hunah hih bukna khuapi pen Jesu ahi hi. Halleluiah. Tuni taka nong kikhop pen, tentangka a kikhawm cih pen ei leitung mitvai hi a, ahi hang a taktak bukna khuapi Jesu sungah hong bun ahi hi. Halleluiah. Tu laitak suahtak hun pen bukna khuapi Jesu sungah a tut a bute bek hi. Suahtak hun dia Topa na bawl ahi ve. Thunget hun ahi ve. Ko kiang bang nisima thautang leng den ahi ve. Lawmten sailungtang lawta lawn den kei ahi ve. Sawli i cihte si pahpah lel ahi ve. Tua hi cianga nidanga bel natna i neih leh sum neite suakta ahi ve. Kal nangawn a kilaihkhia lel ahi ve. Lungtang nangawn a set a thuah lel uh ahi ve. Ahi hang tu laitak sum neite suahtak hun bei. Nungak Covid sung khawngah Zangkong khawng Kawl khawng a site oxygen lei lah dingte hi lopi. A bunga dollar a nei keite ve. Oxygen nei-in nak zo tuan lo. Pawlkhatte in sum nei oxygen lei ding mu lo. Sum in hong hon zo lo. Nidangin ah liangko lam khawng zathu khawng pilna nei leng kisuakta. Thuaksa la haksa khat phu khat e cin zum kong mang kong khat. Bu lam khawng a wanzi khawng va neh leng. Tu laitak a bu lam kingah lo. A bu tata hoh kikap lum nuam zaw. Ei a bu lo pawl suakta zaw. Bang hunah suahtak dingah Topan Malaysia eite zong hong bawl hiam cileh, bukna khuapi sungah a bu khut a bengbeng la sasa tentan a kahkah tunin nang le kei bukna khuapi sungah omte khutbetna Topa pen siansian ni. Halleluiah. Tua hi ciangah singlamteh ma peuhmah mawhna maisak om maw om lo? Mawhna maisak cihmang om lo, kisikkikna kizang thei lo. Aina, tua hi ciangah hih lai-ah Hih siampipa, hih mawhneinu mawhneipa, hih mawhneinu mawhneipa mawhna a maina dingin siampipa in tuu, keel, bawng khat peuhpeuh kingah. Ahi hang a kingah loh khat om. A sit bang lo ci se ve. Sit bang lo cih takte i a siangtho sinsen cihna hi ve. Gentehna in keel bang a mit langkhat a taw khawng om ahi ve. A khe a kawi cih khawng om ahi ve. Ahih kei a bil a ka cih khawng om thei ahi ve. Tua dan kingah lo, siangtho sitset tuunote ganhing hi ding. Hih mawhsut nading pen a khiatna bang ahi ta? Mawhna a nei lo ci le. Jesu mawh, Korin nihna lian 5 neu 21. Ahi na, mawh nei lo leitungah kizongin kimu lo, vantungah kizongin kimu lo ci ei. Vantung mi lak ah zong om lo, ama kilawm bel hi. Vantung mite zong Pasian in nang hong gum dinga muang lo. Tua ahih cianga mel kilamdanna ah Mosi le Elijah hong kumsuk hi ven maw? Jerusalem a gimthuak nading vai a kikum uh hi ci. A kikum hi loin tha a pia uh ahi ve. Va si in. Vantung mite Pasian in muang lo hi. Ahi na, nang teek hih lai-a te pen Jesu sisan lo hi thei lo hi. Ci ngiat ahi ve. Mawhna a nei lo ci uh le Jesu. Hih biakpiakna tuu a kigo pen a kigo ahi hang a guh khat zong kitan lo ding. Hih ci ciat. A khiatna bang hi leuleu, migilo khat tua kikhai hi ven maw? Roma galkapte va pai in, hih pa na hing lai ahih cianga a khe ko a ngaltak ci hi teng. Sattansak. Hihte hong sattan. I Topa khe sattan ding a cih uh leh na si khin. Kisattan lo. Hih a guh kitan lo ding cih kamsanna om khin. Hih tuu in Jesu etsakna hi. Hih siampipa in Jesu etsakna hi. Topa in hong hopih ciat ta hen. Khai le, hih lai-a siampipa na, hih lai-a mawhneinu mawhneipa mawhna a maina dingin tua keel, bawng, tuuno go in ah, a si pen dalkuang khat ah tawi ahi ve. Tawi in koi ah va lutpih hiam cih leh, khan khatna va lut biakinn sungah, khan nihna va lut, khan thumna dena kong gen siampipa va lut in, hih thukham singkuang tungah tua tuusi ganhing si va theh phei ahi ve. A va theh phei takte vantung milimte in bang mu ta hiam cih leh, mawhna, Pasian thuman lohna mana lawh mu nawn lo, om lo hi lo, sisan in liah. Ka mite in kei hong langpang ei, Aaron ciangkhut om lo hi lo, si in liah. Mawhna a kimuh tawntungna thukham suangpek tungah sisan va om ta ahih cianga Pasian a lungdam. A lungdam in, hih nu hih pa mawhna ma in, hih nu hih pa mawhna pen hih tuu in pua ahi ve. Ina, tua hanga mawhna mai. Ina, tua pen tuu si hi ina, bangtan mawhna mai ciam cih leh kum khat. I telna kum khat thu hong gen ning ei le. January kha a de ni 1 ni, 2024 ni, a de ni 1 ni nang a dingin mawhmai nadingin tuuno khat a kigawh leh, mai kum January kha a de ni 1 ni, 2025 ni ciang amah khan na gamtat a hoih mahmah hang, a de ni 1 ni a khen le kizang thei nawn lo. Mawhna bawl lo ding, siangtho lo ding, zu ne lo, zatep lo, khaini muam lo, tuibuh muam lo. Ka gen ve, online za lo maw? Siangtho mahmah ding, dailen bung nangawn a tui minsa na zang zong. Cih vanglak te tawh. Siangtho lo dailen bung a zitan zang. Kiniamkhiat lua amah kia om ta leh a veihsak ngam lo a cih dan. Nak gim ngel ve. En la lawn ziahziah le la ngai maw tawh. Kei bang PDF te sa zel kai ve. Ni khat ni a tun nak leh kizang thei nawn lo. Khat maw? Bilbel in ah June kha, kha guk kha khat in ah mawhna khat, senpi lohna khat na neih zenzen leh, tu khat gawh kik kul lo, kum khat amah khan. Hi bilbel ai ve. Hoih ta leh te la kum khat khin te kizang thei lo. A kikal a fawlkhakna na neih leh lah amah kum khat ai ding na sem. Amah khan hih tusi le mihing siampi sepna in full takin kum khat bel tavuan la zo mahmah bilbel ai ve. Tua thu hi Hebru a lian 9 A neu 12 a na gen ahi. Tun ei a din sim ta ni le. Zui di va le. Siangtho pen munah Jesu a va lut ciangin leitung biakbuk siangtho munah va lut nawn loin van Jerusalem Pasian lungtang siangtho munah va lut a, eite adingin tuusi, kelsi keng loin ama sisan va keng a, a tawntung hotkhiatna, khat ve lai, a tawntung mawhmaina, a tawntung gupkhiatna hong ngahsak hi. Khut bengin Topa pahtawi awng ziahziah ni le. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Khut lamto nin teci pang ni le. Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh mai siang zo ta hi, thum vei. Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh mai siang zo ta hi, khat vei lai. Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh mai siang zo ta hi, khat vei lai. Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh mai siang zo ta hi. Khut bengna Topa pen siangsiang ni. Halleluiah. Amen. Hong kilamdang mahmah ta hi ve. Aina, ganhing si tawh mawhmaina kum bangzah a mah khan? Kum khat. Jesu si tawh nang a dinga mawhmaina takte a tawntung ci mawk ahi ve. Halleluiah. Nang a dinga pen ganhing si kizang nawn lo. Pasian Tapa Jesu siangtho kizang zen ahi. Tua pen tawntung a mah khan lua ahi ve. A muang ngam, tawntung a muang ngam ngiat in Topa in thupha ta hen. Mihing siampi sepna kum bangzah? Kum khat. Nang a dingin Pa kiangah siampi hong sepsak pen mihing hi loin si-in kivui-in a thokik siampi lian pen Jesu, a si kik ngei nawn lo ding Jesu siampi hong sepsak a, bangtan hong sepsak hiam cih leh a tawntung ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hebru a lian 10. Zui pahpah vo, a neu 10. Pasian lungkim nadingin Jesu Khazih gamta a. Tua ciang khat vei gen hi. Pasian lungkim tawk dingin, aina, full mark gamtatna pha a nei pen mihing hi lo, Jesu hi ci. Pasian lungkim tawk dingah a gamta zo pen kua? Jesu hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin biakna inn Jesu khatvei a kipiakna hangin eite a siangtho paisuak i hi hi ci ahi. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Kei ka khamuanna hi hi. Tawntung ci sin aw le. Hih nang nai ve. Tawntung gen ngei, tawntung thu kihilh cian lai ko, ei pau veve hilh cian kul se ai ve. Tawntung cih takte na nu sung pan na suah leh tu kikala na mawhsa a beisa khempeuh teng mai. Tu laitak na tut phiaupau hanga zong a hoih hi lo, a hoih dana om hi bekin a hoih hi lo. Pasian mai-ah a ci ka hi. Mi mai-ah bel cinna tan om sam e. Aina, i lungsim zong kitel lo le lih cianga. Tu laitaka na mawhna zong bangci mai. Na sih dong ngai uh, mawhna hi lo hi cian ai. Amah na cidam le zong mawh gahgah lai ding nai cianga. Tua pen Pasian thei khin ai ve. Aina, na mawh, mawhna hi lo, na mawh lai ding khempeuh zong mai hi cih hih teng na pom cianga tawntung cih kammal hing thei pan ai ve. Thaurah a kici hi ai ve. Amen. Hong zui ve le. I mawhsa, i mawh laitak, i mawh lai ding khempeuh zong Jesu in Pa kiangah ama sisan tawh sem khin ta hi, ci i up ciangin tawntung kici hi. Halleluiah. Hebru a lian 13 a neu 8. Jesu Khazih pen ci maw? Zani, zani a cihte zani tak gen hi lo ahi, a beisa cihna hi. I telna le. Jesu Khazih pen zani, tuni, a tawntungin kikhel ngei lo hi. Jesu kikhel ngei lo a cihte mel hi lo. A nasep nang a dinga hong sepsak pen kikhel nawn lo. Ama hihna pen bangteng hiam cihleh Emmanuel cih khawng. Aina, tua khit takteh lamdang thulakpa cih khawng. Vanglian Pasian, tawntungpa ahi ve mah pen. Tawntungpa na a sep takteh i hoih laitak mai, i hoih nawn loh teh mai nawn lo. Hi lo. Tua pen mihing dan ahi ve. I hoih laitak mai, i hoih nawn loh teh mai nawn lo pen mihing dan ahi ve. Pasian pen amah Pasian hi in mihing hi lo hi. Amen. Na mawh lai ding, na sih dong ama khan hong pia khin ahih ciangah vantung dongah la in sa ning. A la sa duatduat hi cia thu tel lo mawk hi. Tua ciah kikhuat kawmkawm hi, i lungdam khol lo a. Vantung dongah la in sa ning cia tawh khang na khual khol in na namnam mawk lo. Koi ciang ama khan ahi ta? Vantung dong. Malaysia ciang bek la in sa ning hi lo. Vantung dong ama khan hong pia hi. Amen. Khai le. Pawlkhat ten Sia Thawn aw, i khialhsa mai tua ciang gen inla, i khialh laitak maisak hi zong gen inla, i khialh lai ding bel gen ken, tua mai khin ci lehteh khangnote paikhial ding. Bang hang? I mawh lai dingte mawh nai lo, mai khin ai leh mawhna i bawl hang piahta na kei kici ding hi hong ci. Ka dawnna nih hong gen ning. Khatna bang ci dawn? Tua leh ei Malaysia a ei pawlpi bup in, ACN pawlpi tengin thuklaite biakinn lam nadinga tengzah huh ding. Secretary pan a pulak takteh Malaysia a ACN Tuiphum tenah, pawlpi tenah teng 70 tong huh hi cileh 30 a tunna kithei lo ai. A huhte lungkim ding maw, lungkim lo ding? Lungkim lo ding. Tua ahih cianga 100 huh pen 99 pulak kul lo. 100 pulak ding. 100 huh pen 101 zong kul lo, behlap kul lo. 100 huh pen 100 pulak ding. Pasian hong hehpihna pen a mana gen ding. Mi a gamtat hoih kei kha leh cia gupna thu a man lo pia control ding pen a gente a dinga lauhuai ahi ve. Topan hong hopih ciat ta hen. Amen. A zenzenin gupna ngah taktak khat ahih nak leh, aina, amah pen mawhna ka bawl hang phamawh kei cih lungtang puak a man hong la lo ding ahi ve. Tua ahih manin tunin gupna pen a mana gen ding. Amah a hoih kei leh amah le Pasian kikal hi ding. Khat maw? A nihna, nang ahi lo, na kim na pam khat in ah, tua leh i mawhsa mai-a i mawh laitak mai phamawh kei. I mawh nai lohte mai khin ngawn ahih leh mawhna ka bawl hang phamawh nawn kei hong ci a teci hong pang khawng a om zenzen khak leh nang na khuak pan bang tawh na khensat ding hiam cih leh, aw, gupna ngahte lungtang puak tua hi kei ei. Gupna thu ut banga kam gamtat theih nadinga laisen kata a nei hi ci, na ci lel ding na ve. I tilna. Ka mawh lai ding khempeuh zong mai khin ngawn, mawhna ka bawl hang phamawh kei a ci a om zenzen leh maw, gupna ngahte lungtang puak tua hi ngiat lo hi ei guai. Gupna thu a ut banga gamtat nadinga, a khuan a zi lak nadinga a neite hi in, a ngah lote ahi ve. A ngah taktakte in bang lungtang puak hong nei ding, tua ka gen mah bangin. Ka la sai, ka mawhsa, ka phawk tawh, ka phawk loh tawh. Aina, i mawhna zong i pulak zawh thu a mai hi lo hi. Na pulak pen deih hi. Ahi hang na pulak zawh thu a mai hi lo. Na kisik zawh thu zong hi lo. Ka hang hong gum zo lo ci le lai. Kisik kikna deih, na kisik zawh thu a mai zong hi tuan lo. Na upna hanga hehpihna bek ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na khitui a luan pen maipha a mu na hi hi. Ahi hang na khitui a tam luat man deuh a zong gupna ngah hi tuan lo ahi ve. A luan semsem le la phamawh kei. Aina, i kah theih loh mana zong lungkham luat ding hi lo ahi ve. Kahna a nial hi lo kei ngei. Hehpihna gen nuam hi ngei. Tua ahih manin i phawk, ci le, i phawk loh, i pulak, i pulak loh, a veka mai kiuhkeuh hi se nai. Tua ahih manin gupna ngah taktakte in bang lungtang puak hong nei ding hiam cih leh, ka lai Topa nak lungdam mah sing. Ka mawh nai loh khempeuh zong vantung dong amah khan hong pia khin ta ci-in ah lungdamna le upna le nuntakpihna tawh sang ahi ve. Amen. Ka ut bangin gamta ta ning ei, khiat lai ding maingawn a cih leh bel a ngah lote lungtang puak hi in, ngahsa hi a na lut lo tuate. A ngah taktakte in vantung dong amah khan hong pia ci-in ah ut banga gamtat lam hi loin Pa maipha zongin hong diang leklek ding uh ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi siasian hi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih ciangin tua leh i khialh lai ding khempeuh zong mai hi a ci-a hehpihna a sangnu a sangpa khat pen khial thei nawn kingkeng lo cih om lo ahi ve. Tua pen khial ni cih thapiakna bel hi kei in ah, Johan masa lian 2 a neu 1 le 2 ah om ahi ve. Hih pen piangthaksa gupna sangte laikhak bek hi ei guai. Hong zui ua le, sanggamte aw. Piangthak nai lote, Jesu a sang, gupna a sang nai lote laikhak hi lo ahi, a thu na tel theih nadingin ah. Aina, tua Lai Siangtho pen gupna sangsate bek, ka khialh lai ding khempeuh zong mai hi a cite tungah, hoih in teh na, lungdam ei. Tua hi-in ah, hong zui ua le, sanggamte aw. Khial kha nawn het kei un. Piangthaksate a ci ahi ve. Aina, khial kha nawn kei un, piangthak khin ta uh teh ci ahi ve. Phot ah. Ahi a, a nuai ah bang ci? Ahi zongin, zui vo, mi khatpeuh a khial kha a om leh a tawntungah hong thumsak a thuman Jesu i nei hi. Halleluiah. Bangtan hong thumsak? A tawntungah ama khan Sydney hong sepsak hi ci ahi ve. Tua pen piangthaksa nang le kei gupna sangte tungah lai hong khak kammal hi. A khial a om leh ci lo-in ah, a khial kha a om leh ci. Suang sui nuam a, sui om lo ahi ve. Sui kha. Aina, suang hi song bok khat sui kha ci bang thei lo ahi ve. A neu cia khat a kisui kha ahi ve. Khial kha, lingsik kha. Aina, a khial kha a om leh Jesu Honpa le Topa sang khinte. Aina, a tawntungah hong thumsak ci uh le, a thuman Jesu i nei hi. Khut bengin Topa pahtawi vo le guai. Tun, tawntung thu tua ciang tawh khin phot ni. Aina, tua leh mawhna pen mawh neite lamah mai hiam? Mawh hong cipa lamah mai hiam? Aina, mawhna pen mawh neite lamah mai maw, mawh hong cipa lamah mai cih tua hoih taka i tel ding kisam ahi ve. Ei hong sawp hi leh i sian luatna om lo ahi ve. Na ci uh na guai. I lungsim a hoih loh lam pen mi sang ei le ei kitel pen hi ve. Mi mawkmawk sang dong i zite in hong tel zaw ahi ve. Tua ahih ciangah mawh nei pen koi lamah mai zaw, mawhna pen koi lamah mai zaw hiam cih leh Hebru 12:24 ah gen ahi ve maw? Abel si sangin ci vo, thuhoih zaw a gen, sisan a kithehna mun na tung zo uh hi. Tua thu khiatna nei mate, Abel si sang thuhoih zaw gen Jesu si ahi ve. Aina, tua ciang tung ta uh teh. Abel si in bang gen hiam cih i kup hong kul ve. Abel in biakpiakna pia, Kain in pia, Kain a kisang lo, Abel a kisang a tomin. A kisan loh takteh a naupa hazai cia bang ci, that. Na naupa ka koih, ka naupa kempa hi keng. Piancil a lian 4 a neu 10. Hong zui ko le, na naupa sisan leilak panin kei kiangah hong kiko hi. Abel si koi ah kia, lei ah kia ci ahi ve. A eng a thu in leilam semsak lo in ah kei kiangah hong kiko hi ci ci cia si ahi ve. I telna, Abel si pen unau kithat ziau a Lai Siangtho in na gen lo. Jesu si dinga Hebru ah na at kik ahi ve hiah. Guai, Lai Siangtho pen lamdang ahi. Lai Siangtho Thuciam Lui buppi in Jesu a kawkkhol a hawlto ahi ve. Noah tembaw bawl khawng bang na sawt hi ve. A yang Topa Jesu hun takteh Noah i hun lai-in mite kipi kitengin a om laitakin tuicin upmawh lohpi-in tunga teembaw sungah a lut teng a suahtak mah bangin kei kong pai ni ding ciangin teembaw pen Jesu dinga na kigen kik. Jonah khawng nak sawt lua. A yang na lamdang hong pian a va cih uh leh Jonah limsim lo hong kilak kenteh. Jonah ngapi gil sungah sun thum le zan thum sung om hi. Mihing tapa hankhuk sungah sun thum le zan thum sung om hi. A Jonah khawng Jesu kawhkholhna gen ciaicuai mawk ai ve. I telna le a masa Adam, a nunung Adam. Aina, tua ciang thuciam lui buppi in Jesu kawkah a pai ai ve, i telna le guai. Tua ciangah hih lai-ah Abel sisan pen unau kithat bang si-a Lai Siangtho na gen lo inah Hebru 12:24-ah Abel si sang thuhoih zaw a gen sisan a kithehna mun ci. Abel si nasep zia pen Jesu si nasep zia dinga kawksak ai ve. Topan hong hopih ciat ta hen. Tua ahih manin Abel si pen bang ci ta, lei-ah ki-ah a, a yang Piancil 4:10 ah bang ci, leilak panin kei kiangah hong kiko hi. Abel si pen hong that ei, mawhsakna taisa hi a, Jesu si pen Pa aw, amaute mawhna maisak in. Ahih manin tua ciang a tungta na hi uh hi ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tu si hi taleh, Abel si hi taleh, Jesu si hi taleh, hih sisan tawh nasepna peuhmah inah mawhnei mihing lamah sem peuhmah loin Pa lamah sem ahi ve. I telna, sisan in mawhneite lam sem maw, mawh hong ci Pa lamah sem? Jesu pen na ngai uh. Nang biakpiak nadinga a kigo hi zenzen lai zang lo. Pasian lungtang thoihdam nadinga a kigo tuuno ahi ve. I telna, tanglai in bang tawh kibia, tuu kel bawng, tua kizang nawn lo. Jesu pen Pa lungtang thoihdam nadinga a kigo tuuno ahi ve. Mawhna mai ding bel nang le keite i ve. Halleluiah. Tun a tomin gen ziau ta ni le, tua ciang kician taite. Jesu sisan in na luzang pan na khepi muk dong mal khatin zong nang sawp lo. Mawh hong ci Pa lungtang va sawp ahih cianga. Halleluiah. Bang ci hiam cih leh Hebru 10:17, Hebru 8:12 ah, amaute mawhna le ci ciat uh le, khialhnate ka ciamteh nawn kei hi. Zui lai uh le, amaute mawhna le gitloh gamtat khialhnate phawkin ka nei nawn kei hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pa nang tung lungdam ta ahih ciangah tua Pasian lungdamna pen gospel kici. Gospel ci sin maw le? Pasian lungdamna. Lungdamna thu a cih pen nang lungdamna hi lo, Pasian lungdamna hi ve. Bang hangah Pasian lungdam ahi ta? Jesu si in Pa lungtang thoihdam ta ahih manin na mawhna a banna Pa lungtang thoihdam ta ahih ciangah Pa nang tung hoih heh nawn lo ahih ciangah Pa lungdamna thu pen gospel kici ciah, vak kawikawi unla gospel lungdamna thu va hilh ta un. Ciang kisawl le ciah tun hong hilh kai ve. Lai Siangtho liana gospel a pai kai ve. Gospel i cih thu ahi ve. Kihna, lungduaina, migitna, cihtakna, hoihna, dih cih, cihte pen bata tia kici. Jesu na mawhna maisak hi i cih gamgamte Christian tia. Ei pen bata tia tawh a tai dingte lo, Christian tia. Amen. I lawmte neih loh neih tu ahi. A mawh kim lai dik hong ci hi cih khong i lawmte nei lo. Dama dama da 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 te nei lo. Kei hong gen pen Christian te ahi. Gospel i cih tu ahi. Khut bengin Topa pahtawi ciahciah sin maw le guai. Halleluiah, halleluiah. Tun nang mawhna nei nawn lo hi lo. Mawhna nei nawn lo khawngah teci na pan vauvau le kiphatsakna bukpi khatin luah dih. Midik ka hi ta hi, halleluiah. Cinte cingpang lete hih lai-a nupi honte nang maw midik, na leiba bek hong loh ve ci lel dih. Ci lel dih ve. Aina, tua ciangah nang pen mawhna nei nawn lo hi lo inah, mawhna nei nawn lo banga Pasian hong sang ahi ve. Na san dan ding tua dan ahi ve. Halleluiah. Ka ciamteh nawn kei hi ci uh le. Mawhna a nei nawn kei uh hi hong ci lo ahi. Ciaptehsak nawn keng. Tu dong zui vua le kei hilhcianna pen maw? Mawhna nei nawn lo ka hi kei a, mawhna nei nawn lo bangin hong sang hi. Zui lai, midik ka hi kei a, midik bangin hong sang hi. Zui lai, mi siangtho ka hi kei a, mi siangtho bangin hong sang hi. Halleluiah. Tua thu i siapipa sawltak Paul in na tel ahih ciangah midik a om kei hi tawh amah khawl lo. Khat nangawn a om kei hi. Tua pen Jesu Khazih khephung a tun ciangah a pau ahi ve. A pianthak khit ciangah a pau ahi ve. Amen. Amen. Sawltak Paul pen zu ne an ne pheivak a piangthak ahi na hi lo. Jesu tawh a kimuh ma na gamtat phacihte uh a man zo khin. Bata taya, Judah ngeina, bata taya zo khin. I telna. Hei, lungno bik si kau phe that lo antang. Aina. Aya, aman, mihoih mahmah pan. Bangci Jesu khephung a tun takteh, mihoih a om kei hi, khat nangawn a om kei hi. Kei zong tua mawhneite lakah kei a khatna hing ci lai ai. A khiatna bang, midik hi keng, a dik banga hong kisang hi cihte lai ve. Mihoih hi keng cih a hoih banga hong kisang hi cihte lai cianga hehpihna hong gen ta hi. Halleluiah. Nidangin ah ei a dik ngiatin kihilh kha i cianga deih kitel lo kha i cianga kidiksakna peuh ngom mawkmawk. Ei a siangtho khawngah kigen kha i cianga zatum bang khat khawng na tep loh pen siangtho na bukim sa pahpah lian. A tep khawng tem le se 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 hong ne kilawm se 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 cina. Kisiangthosak lote bang zatepte nong nohsiat thei lo ding. Na sa lua ing. Kei zong kisiangthosak ngei kai ve. Kei puan a sawp dingte pen bel nungakte ei le zong pen zatep lo khai ni muam deuh bek hi lo. Kei puan a sawp dingte antan zo ding. Sa nuvo. Jesu tawh i kigamlat dan. Aina, tua pen Topa Jesu dong lum letlet tanglai a zong nana om ahih cianga, na miksi lungno kau phe that lo om kei cianga, siahdongte tawh an hong ne khawm miat miat ta ahih cianga, ka lai hi peuhmah maw Pasian tapa um nawn lo ta. Tua ahih manin tunin midik hi lo hite, a dik banga hong kisang. Tua takteh nak thei lo kala a kiniamkhiat nai ve, a kun khuankhuan hi lo. Kun khuankhuante pen action hi na, lungsim niamkhiat hi lo, pumpi niamkhiat ahi ve. A taw sui le tena pangtum ding ahi ve. Kam niamkhiat cih khawng ahi ve. Kam nel khawngte pen nat ve nanga hoi ahi ve. Aina, na ngap le kilai ve ni e, ong that ning cih ve. Noptuak hiauhiau mawk ahi ve. Mawk peuhmah. Tua ahih ciangah kiniamkhiat i cih pen kei hoihna hang hi lo, kei siamna hang hi lo, kei a dik hi lo, a dik bang bek hang kisa. Hih tawh kibang vaw. Africa gamah teh ci pang dih ni. Na um zawk deuh khak uh leh. Akluai ah i cih sangah. Na ci uh na. Africa gamah gamkeu ni kum thum khawng sa ahih ciangah, tun comment te na kheltan mahmah nin, Africa mah ni kum thum sa cih bang ngei kei khawng peuh na ci lai duai. Thutel theihna dia gen pak nai sa mai ve. Comment te nung khat vei kihai lom mawk inah. Sia Tha Mung inah pumzaw khat Jesu in thu a hilh laitakin inn khumvum sikkang kihongkhia inah luai tawh khauzang li in kikhiasuk hi ci a gen ahi. Comment ten Lai Siangtho sungah khauzang li om kei sia a ci leh aman zong zang li tawh khia kei leh a gawl a khaisuk inteh ci nai maw? Bungbu khai ding maw? Tua ahih ciangah hih gamkeu mahmah singteh a hing om lo, lopa hing om lo ciangah kalau bawng ganhing sakolte nek ding om lo ahih ciangah si ding hi ta. Japan-te kiangah huhna a nget uh leh Japan-ten sakol an ding bawng an dinga nika miat mankhiat. Hih nika bang ci nek, nika miatman bang ci nek ding hiam a cih leh, hai lo kei un, nika miatman pen a kine nam hi kei in a kibulh nam hi na, bulhsak un. Africa gama sakolte ganhingte nika miatman bulh. A bulh takteh lo keu pen a hing a mu. A hing takpi aina, a hing banga musak. I telna, a hing hi lo, a hing banga musak. Nang a dik hi lo, a dik banga hong kisang. I telna, kiphatsak pelpal nang om vet lo. Nang a siangtho hi lo, a siangtho banga hong sang. Zatep lo, khaini muam lo, tuibuk muam lo, kunza muam lo. Aina, siangtho lua, Isaiah 64 a neu 6 ah, na hoih lohnate ci lo, na hoihna khempeuh bel puansia a nang kawdak ding tua. I hoih lohna teng bel cim ding ahi ve. Tua pen i hoihna teng ahi ve. Tua hi cianga tunin a dik kuamah om loin, aina, a dik banga hong sang hi. Khutbetna Topa pia ziahziah vua guai. Halleluiah. Tua kei a dik hi keng, a dik banga hong sang hi cih na tel takteh na kitheih loh kalin a kiniamkhiat na hi ve. Pasian hehpihna nuai a om ta na hi ve. Kiniamkhiat cih pen kithawi nam hi lo ahi ve. I telna, a zui sin uh, a kiniamkhiat taktakten a kiniamkhiat lam thei lo. I kiniamkhiat lam i theih leh a kiphasak lo ta. Kei a kiniamkhiat hing cih na kiphawk pheta a kiphasak ta na hi ve. Kiniamkhiat taktakten a lamdandan a kiniamkhiat lam thei lo ahi ve. Kiniamkhiat i cihte pen a kun khuankhuan kamnelte hi lo in ah, kei mi dik bang bek a hong sang hi in, a dik hi keng. A siangtho hi lo, ka sianthona sunsunte bel puan siang cihsak lel. Jesu hang bek a siangtho banga hong kisang hi i cih cianga na lasakte pen a loudspeaker bek a hong pai lo ding, na awm pan hong pai ding. Kiphatsak nading om lo cih pen a engine pan hong pai ding. Halleluiah. Khristian nuntakna i cih pen gupkhiatna ahi ve. Christian life i cih pen salvation ahi ve. Gupna thu ahi ve. Migi ding, lungduai ding, nu le pa zahtak ding. Kawlten zong nei, Muslimten zong nei de lai. Bata te ya ahi ve. Tua kong gen phangphang i lawmten nei lo ahi ve. Ei peuhmah bata te ya tawh tai dingte lo, Khristian te ya tawh tai dingte. Halleluiah. Pasian thu i cih tua ahi ve. Amen. Kei zong gimtak sa lel ing. No zong na hun uh tua nong piak uh piaktak lel. Sup le bai a budget a bei phamawh kei, gupna thu ahih nak leh Pasian lungkim ngiat ahi ve. Pasian lungtuak nasep pen lungdamna thu ahi ve. Halleluiah. Khut beng hi, Topa pahtawi ziahziah vua guai. Halleluiah. Tun a Lai Siangtho teng hong at ning in ah, a tei nuamte a ding ah maw. Hebru a lian 9, 22, den in na ciamteh khit tam maw. Tua khit takte Siampi a lian 17, a neu 11. Si in cu le nuntakna si ahih manin si sungah vangliatna om hi. Johan masa lian 1, a neu 7, Pasian Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin hong siangsak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah mawhna a maina pen Mate a lian 26, a neu 26, 27 ah, hai zong la-in na vekpi un dawn un. Mi tampite mawhna a maina dingin Pasian tawh thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Pasian tawh thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi, ci sin hi. Hih pen puaidaw aina i pastor tenah Mate 26, 26 pen i nekkhawm mah cih lo hiam mate. Hih puaidaw hinah hih pen Pasian tawh thuciamna thak a kipsak ka sisan hi. Thuciamna thak ei kama ci ven maw? Siyanga banga ci diam thei khang inah, hih ci lak leng sa choh. Aina Pasian le Jesu sisan tawh sa choh bawl uh inah, hih taka na mite pen mawh lo hi, cia sa choh sisan tawh a kibawl ngiat ahi ve. Tua hanga ciamna kip thupha ci ve. Ci ve le, ciamna kip thupha ci ve le. A la sa ina lungngai lo cia a malang lo sak kai ve. Ciamna kip thupha, aina, ciamna kip thupha. Jesu le Pasian sa cho mawh lo cia sisan tawh sa cho a kibawl ngeu ai ve. Bawl pen tawh hi lo. Theina, tua pen Mangmuhna a lian 5 a neu 9 le 10 ah na zui ciatciat ni le, na sisan tawh nangma mi dingin na lei khin a, siampiza le kumpiza na pia khin hi. Lei gen masa ni le, sisan tawh ci le, hong kilei ka hi hi. Ngai vo, ngai vo. Online pate uh na ngai vo guai. Hih gupna thu pen thangbawl kha lo ding. Hehpihna ahi hang, hehsuahna ahi hang, ngah lah theihna hi. Tua ahih manin Hebru 12, 15 ah, hehsuahna, hehpihna i huam khak loh, na hih khak lohna dingun kidawm un ci le lai. Hehpihna ahi hangin na kamah kibak lo. Lungdamna tawh kisang ahi ve. Nahtang na duh hiam kici leh, duh mai ngei cih ding ahi ve. Khehsa maw cih pen muam ding ahi kei lei thei lo ahi ve. Ngai, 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 ngai. Pawlkhatte in gupna thu pen thangbawl hi. Pasian tanga ka thangpa hi ahi pen. Paul in zong lungdamna thu ka hutna in ci ahi ve. Thangbawl kha kei uh. Man kipia tektek ahi aw. I sankhelh khat hong gen ning. Man nei lo a hong kipia ci kha hi ve. Man lo. Gupna thu pen man nei lua hi. Man nei lua. Tamphu tha mahmah in. Halleluiah. Pa kiangah, Eloi, Eloi, lama sabakhtani. Aina, singlamteh tungah a cina hi lo, a kigo. Si hi, si cih takte cinate zong a si ahi ve. Topa Jesu pen si cih pen i kammal ah pen neu lua. A kigo. A teek khit zawh hi lo. Tangval kum 30 le kum 3. Cidam sitset, singlamteh tung a kigo. Pa kiangah ama sisan va kenga hong kilei, na sisan tawh nangma mi dingin na lei hi ci ve. Man a kipia tektek ka hi hi ci aw. Sisan tawh hong kilei tektek ka hi hi. Halleluiah. Gupna a mawk ngah hi lo ci ei. Aman Pa kiangah a si tawh hong lei tektek a. Aina, aman Pa kiangah a phuakhah pia ngiatin man pha lo hi lo, man nei lo hi lo, man nei lua a, man nei lawzaw ahih manin thalawhna tawh ngah lo, hanciamna tawh ngah lo, kham le ngun tawh la kilei zo lo-in ah, hehpihna, hehsuahna tawh hong kipia. Amen. Lungdamna le upna tawh kisang hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Tua ahih manin man nei lo a hong kipia hi loin man nei lua a lei zo lo hi, I mean, man ngen lo a hong kipia hi zaw hi. Tua ahih manin tunin gupna thu pen, um peuh leng kingah ziau ve cih pen hi zalte napi in tua bang kammal hoih tak tentan ka na san kei leh kingah dek lo hi. I neu lai-in nih le nih gawm baihsa lo hi ve. I khut i khe teng i kuaih ken cing thei lo ahi ve. Ahi hang i gol khit teh nih le nih gawm li. Ahi hang tuat theih kei leng cing lo. Gupkhiatna thu pen a ngah, a ngah nading pen baih mahmah in haksa mahmah. Haksa mahmah in baih mahmah. A hanciam a sawm kei ten la ngah lo. Hehsuahna hi lele cia ut banga om ten la ngah tuan lo. Hehsuahna pen lungdamna tawh a kisang ahi ve. Topan minthanna tang ta hen. Man nei takin ah a tuat dingin ah aina ahi ziau cih bang hi dek lo hi. Thangbawl khak ding hi lo. Tua ahih manin gupna thu Hebru lian 2 a neu 3 pen a beisa tu laitak hong pai lai ding a mai ngei lo un mawhna. A lian mahmah gupna thu a don lo mi in. Tua ahih cianga gupkhiatna thu thangbawlte pen hell bek tung kei, leitungah zong tuak hi. Tua teci pang leng ka pan ding tampi tak om. Hih Gen lel ni inah, a mudah zong hi tuan keng inah, a heh zong hi tuan keng inah, hang kenah i lawm Thahdote kiangah ken crusade bawl. Amau tawh zong kithuah. Ei mi kei bek. Amau zong ei mi mah hi lele, kithuah khawm, kingai lele. Amau zong, amau pen siapa ci loin awizapu ci aw ve, sia ci ciang. Awizapu ci na ka kithuah nuam peuhmah. Ken gen ziahziah. Amau ei pau thei le lai ve. I Tonzang pana sangkahte uh in tua ABC, ei a pana na lau inah tua kapa hana pha kasa la kasa cihte pawl. Ngau mei a sau hi cihte pawl. Pau hau in thau a nei hihte pawl. Na sin uh ei ciangah ei pau thei. Tua lai-a kithuah kha. ICR crusade bawl. A khuazang uh a inn 40 khawng pha in RC. Biakinn bel zangsak sam lo inah inn sung khata thu hilh. Khuazang pek ang kikhawm. Loudspeaker khat ka ken uh hi inah hai kung tungah khai ding leng. Tua thu gen. Kei inn sungah awng zakzak gupna thu gen. Lawhcing kei kai ve. Tangval khat ka loudspeaker uh hong densak inah a tomna takte hong dengkhia hi. Kizang thei nawn lo. Tuate singkhuah tawh inn sungah hong lutin zong lauhuai veve. Ang ka sung pan pen tua banga leitung vai dana hi loin Topa min tawh i cianga laugawp luatna om se lo le lai. Ken ding gige cia hong satin. Kei nong sata ka tuk phet lian inah ka sih phetin kei tang ding Topa nang hong zang lel ding hi. Ken ci ziau. Kha cih leh singkhuah khia inah kileh vingveng ngai ve. Tua thu ken mangngilh ta. Khatvei Tamu a amau Benjamin mihau pa tua van manpha khawng humpi khawng bang khawng a lei e. Benjamin mihau khat om ahi ve. Tua panah lungguh sungsei bawl diang sam. Zato ang kisam thungen. Ka va pai leh tua pa na hi. Mihing pen a kihing muat thei ahi lam ka mittangah tua va muh kai. Amah pen a natna om loin hing muat mawk ai. A hinga uih hi mawk. Thopuan kisin khinkhian tho in bawmbawm ai cianga in tei siset thu ngetsakin ka mawh nang maisakin khawng cia. Kei heh lo hing. Heh lo zong heh lo taktak. Ai hang kei tanga heh khat om hi ding ai. Kei hong dektak khitui luanga thu ngetsak. Kingah lo. Lungdamna thu pen tua bang dan ai. Tua hin khatvei vapi leuleu ah kiapna sam kei. Jesu Khazih singlamteh tungah sanggam aw ci kei. Mipi hong awng zeizai kei. Kha ot dan hi loin lau ot dan hong hi kei. Kei hong hak kuku a bang hi dia ka ci leh ka mai-ah khat thau tong hi ci pai ve va mawk ai. Tua pa tom gen leng khangnote na kaikhia inah a dente ka giahna uang sim lai a kaikhia gawp ai. Tu laitak lian pen a omna kithei lo. Leihsa meh Kawlzi khat neina tunna kithei lo hi maw. Leih a set a tuai om lo. Gupkhiatna thu pen ute naute aw, Pasian in hu ai ve. Pasian hong hut ding na om leh lungdamna thu nang deihtaka na pom ding na hi ve. Halleluiah. Paul in zong lungdamna thu ka hutna in ci ai ve. Lungdamna thu a hute a kemte Pasian in zong na maban hong limcisak hong kem dih mawk ai ve. Gupkhiatna thu pen thangbawl khak ding hi lo. Manpha mahmah, man nei mahmah hi. Halleluiah. Pa kiangah a sisan tawh a hong lei nang le kei. Gupna a kimawng ahi lo, khat a si tektek ahi ve, a khat a kigo tektek, sia luan phot lo hi thei lo ahi ve. Aia khat om, eite bel sem zo lo ih cia, lei zo lo ih cianga Topa lungdam lua ing e cina upna le lungdamna tawh a sangten a ngah hi bek ahi ve. A thangbawlten no gupna thu gengen pawl um leng kingah hi lel lo hia na cih ziauziau le ngah lo. Tua bang ziau hi lo. A thalawh sawmten la ngah lo. A thangbawl ziauten la ngah lo. Lungdamna le manpha takah a sangten tunin hehpihna tawh hong kipia ahi hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni guai. Halleluiah. Ina hih pen i pastorten a puaidawh hong piak hi na. Ei gupna thu a sangten pen mawhna mai nadinga kine loin hong maisak zo ahihna phawk nadinga a kine ahi ve. Nam nih kiom maw? Kei nong phawk nadingun ci maw. Na dawn un. Kua phawk ding? Jesu. Na mawhna tanga a si Jesu in ah kei hong tanpa, na mawhna hong puaksakpa nong phawk nadingun na dawn un ci. I mawhna phawk a dawn ding hi lo. Na mawhna hong maisakpa Jesu phawk ding. I telna, tua ahih cianga i sia pawlkhatten hih thu thei lo ahih cianga ki-entel masa phot hen ci mawk ahih cianga hai tawi linglang ding. Mawhna nei ka hiam, nei lo ka hiam, ki-entel in. Ki-entel pah. Na mawhna tuat in. Tuat tuat lai in. Tuat tuat leng la om om le lai. Tuat. Mate guai. I mawhna tuat tuat leng, tam tuat leng, tam tektek. Tuat tuat lai in. Zan nitak dong kua pai na hiam? Tuat tuat leng la om om kei. Nak lau lo mahmah. Tua ahih cianga mawhna nei lote i nek dinga hong kihilh ahih cianga ko Tuiphum sung bang tun bel hi nawn kei, nidang ei Tuiphum lamte Baptist Church a kici pawl pen i siate hong ding to in ah nek khawm nek ding cianga kisuanna nei om kha hia? No pawl. Zan ni koi lam pai? Keh lam khawng vang nai ua. Ci-in ah zawlta a va nei kha. Aina, a zan nitak khawng a zu a ne kha. Kisuanna nei a om hia kici-in tuate kipusuaksak mah ahi ve. Kei ka ko Tuiphum masa pawl ka hih ciang ka pate hun lai-in tel lua ka hi ve. A sunga a hoih tengin a kine dan ahi. Jesu om peuhmah leh a tulai teng hawlkhia mang dingin kei mawh nei hing ci-a kisuang a pusuak teng pai maw, ei pawlin ne ni ei a ci ding ahi. Mihoihte nek dinga luang hi loin kei mawhna nei lua hi ngei Jesu aw a cite dawn dinga a luang ahi. Mawhna ka nei kei hi, ka sih dong ka khial nawn kei ding hi, phak cih dan hi lo ahi ve. Kiciamna hi lo ahi ve. Tua ahih cianga kei nong phawk nadingun ci-in Jesu phawk ding. Amen. Tua ahih ciang i mawhna phawkphawk a dawn ding hi leng ei pawl dawn ngam lo ding. A hawmte in zong hawm ngam lo ding, a siang tengin ne ding. Hi leh a hawm, a na nete kul kei, a hawmte in zong amau zong mihing mah hi ve la, kua hawm ngam mawk ding. Kaihkhia tam ding ve. Tua hi ve. Tua hi cianga Jesu si hai ahi lo, hai tawh dawnte ahi lo, tua hi pen upna tawh dawn, kei nong kong piak tui na dawn uh leh na dang uh tak ngei nawn lo ding. Tua kong gen pen hai tawh dawn hi loin khantawn dangtak nawn lohna tui ahi ve. Tua na dawn amen na cihcih pen a dawn dawn ta na hi ve. Tua a dawnte in hih lai-ah phawk kik nadinga i siate i hong piakte, ka mawhna nong maisak Jesu aw ci-a dawn kik ding lungdamna tawh. Aina, i mawhna mai nading hi lo, mai khin zo ta ahih cianga phawk nading. Kibang lo. Lawm pawlkhatten bel mawhna mai nadinga dawn uh in ah, mawhna zong sut in, ka mawhna hong maisak in cih bang kingah lo, a leihsa tawh gen kul. Tua nuam dei a. A gu khai leng a gu khai ing, a vom khat hi. Papaute a hi. Numei tawh zong mawi ngaite, numei tawh mawi ing ciang kingah lo. A min tua hi, Cing Deih Piang hi. Cing Tung Nung hi. Tua ciang tangval khat bang a mawh sun nuam ahih cianga, a man pen lawi gu khai ve. Lawi gu ing ci ngam lo ahih cianga, siapa aw, khau len khai ing. Sia man idea khat zang ahi ve. Siapan pauh vet lo. Khau letna mawhna hi lo hi, lungnuam takin om in a ci le. Hi lo hi, tua khau le lawi khat kizom hi. Hei. Tua hi cianga ei pawl pen khau len khai ingte pawl kul dengdang lo. Jesu um lecin na phawk tawh, na phawk loh tawh, na pulak tawh, na pulak loh tawh, Jesu na upna sungah a veka ci ngai ve. Halleluiah. Kei tang dingin hong ding, kei tang ding hong kithawi. Aina, tua hi cianga Jesu na upna sungah aman nang tang dinga sem khin in. Ahi hang khat bel om. Keima minin kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiatin thu ngenin ka kiang hong zuat leh, Khangtang Thunihna 7:14. Aina, gupna na ngah nadinga pulak zawh thu hi lo, kisik zawh thu hi lo, upna ahi teh hang Pasian mi piangthak khinsate kikhial kha thei mawk ahi. Aina, tua pen zingsang nitak maw, Topa maipha zonga biakinn ah antang zel a, thu ngen zel a, i kisiansuah zel pen gupna na ngah nading hi lo, maipha mu dingin na leitang hong hoih kik ding ahi ve. Ahi a gupna ngah nadia bel sut zawh thu hi lo ahi ve. Khi khawng khin kei din i mawhna sut ding cih khawng pen kua khitangin hong tat nai lai dang ding. Malaysia gam bup a khitang cin kul hi ve. Ngai o hi mai. Na lungsim a sian loh dan hong gen ning maw? Tua kikhawm dinga nong pai leh biakinn kikal ah na suah leh tu kikal gamla lua, tu kha sung dong tam lua. Biakinn le tu kikal, biakinn kikal ah bangzah Topa mai-ah nin khin cih nang thei lo. Pasian mai taktak i tun le bel a kinin ngiat ahi. Mi nih lakah i om le bel i nih lam kithei lo ahi. Ka Aussie pai masak pen ah tungtuang a om. Tonzang gei tungtuang ah tentan pia. Tanzung ten hong hopih. Na visa hong pia ung ci lai. Vanleng letmat leite ka hopih le. Zing ciang nitak nai 1 a leng ding hi. Hong lapsuk in ci maw, kei tungtuang a om lah. A tua bang nitak nai 1 a bang ci ding. Tua Tonzang mawtaw khawng tawh kingah lo, cycle tawh Kawl ciang tuang suk. Sozang ah JCB in lam zik kei lai deh. Tua pen a nai 3 3 bang khak thei ahi ve. Topa hehpihna tawh a kihon laitaka lut kha lian. Lut suak leivui kai kei. Vanleng sungah lut suak Kawl ah. Leng suak. Tua bel Kawlpi le Zangkong ciangin phamawh lo, i nih lam kitel nai lo. Zangkong tun takteh vanleng kong lut suak. Mi dandan si ta, tan ding si pei. Vanleng sung lut suak. Pai suak, Thai pana vanleng laih. Aussie leng suak. Tungtuanga ka nitna pen Melbourne ah silkhe pan. Vanleng sungah ka ki-et ka et le cinin kei bekbek. Ai a mi hoih ngiat lel kai ciat lem lele. Ka Aussie pai bel a dang thei keng, kampau kidawm mahmah ing. Pau thei lo i cia om khiukheu pian nangah. I pau pak le mi nih hai lam hong thei e. Hoih taka tu khiukheu kha cia amau sen teng sai nangah. Tam pau lo. I pau sutsu bek, okay, thank you, okay. A tuate gel bekbek tawh leitung a kilum le tai ve. Lawmten, i pa si ta ei, okay, okay, a cih dan hi na. Zan nitakin maw, okay. I pa si ta, okay. Cininte lakah om leng bel i nih lam kithei lo ei, kibang lel i cia. A siangte lakah i va tunte i nih lam kithei. Jesu khephung, Pasian khephung taktak tung lete i nih lam kinak tel luai. A yang sianna pen Jesu hang bek ahi ve. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tua hi na, hih pen nekkhawm hi in, i siaten zong hong pia khial thei ahi ve. Khatpa bangin ah khomun bal nen vial in ah. A bawsak i om hia? Piana. Sia khomun bawk kei ei. Tua hi na. Hih bel pawlpi pawlkhatten a khomun dinga tangho zang uh ahi ve. Tangho i theina. Ken nui kei vo, sen pia sa kai ve. Delegate khawng a na gen leu ci. Tun hih ciamo themkhat kizangin ko hatokte bang i ha bei kei lo maw? Tua hi na. Hih pen phawk nadinga a kidawn ahi na. Mawhna mai nading hi lo hi na. Pasian tawh thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Kei nong phawk nadingun, na mawhna uh na phawk nading hi lo, hong maisakpa nong phawk nadingun na dawn un ci. Tunin a cing het lo mihingte Jesu hangin a cing suaksak ahih manin a hawmten hawm ngam, a neten ne ngam ahi na. Dikin cihna hi loin a dik banga hong kisang hi cih a tel in Topan thupha ta hen. Amen. Bang zangah hiam cih leh siampiza le kumpiza na pia khin hi. Tun nang pen siampiza le kumpiza, kumpiza cih takteh ei teng i vek a ciah ding, Naypyidaw tu ngeingai ding a cihna hi lo ai ve. Kumpiza cih ciangin ah, aina, thuneihna, thukham khut nuai hi nawn lo. Aina, na tua cih leh tua ngah ding, na tua cih leh tua ci ding cih pen thukham hi na, ei pen hong damsak zo. Aina, natna tung gualzo ding, zawnna tung gualzo ding. Nang tungah thuneihna, aina, Jesu liamah a dam zo ka hi hi cih thuneihna power hong pia ai ve. Halleluiah. Siampiza a cih takteh i veka tuiphum hethat ding, i veka letthat phangphang ding, i veka nek khawmhawm ngeingai ding cih hi lo. Nidanga siampite le Pasian bek kiho thei hi ven maw? Tu nang siampiza Jesu hanga siampi hi lo, siampiza hong pia. Ahi cianga Jesu siampi lian pen hi ta, ahi cianga ei pen Jesu hanga Topa aw cia nang thu ngen thei, teci pang thei ta. Nidanga tua kingah lo. Tun Jesu hanga maipha hong pia ta, ahi cianga Topa Pasian aw ci thei ta. Halleluiah. Hih lai-a puaidaw hong pia i siate, i pastorte zong siampi hi lo, siampi sep theih nading ordain kipia. Siampi na sep theih nading za a kipia hi. Siampi pen khat bek om in Jesu ahi ve. Amen. I siate zong kona hi loin, euna hi loin, siampi hing hong cih gamgam uh pen a taktak siampi Jesu ahi ve. Siampi lian pen, siampi lian Jesu i nei. Aina, Jesu mihing le Pasian kikalah siampi hong sepsak pen Jesu ahi hi. Aia, i siate ahi leuleu le pen siampi sep theihna za ordain a kipia. I veka ordain ngah lo hi ve. Aina, hih lai-ah a sem ding, puaidaw hong hawm ding, nau hong ap ding, si a vui ding, hong letthat ding. Aina, siampi za amau a kipia hi na, zong thupi mahmah, i zahtak ding, i it ding thupi hi. Ahi hang khat lamah theih dingin siampi taktak hong sepsak pen Jesu hi. Amah pen ordain kipia hi. Aina, tua hi na, tunin a tawpna lamah ci ni ei, zong ngai zo mahmah hangin ah ka lungdam ei. Lungdamna thu ci le. Ahih manin a gente zong lungdam a, a ngaite zong lungdam hi. Amah lungdamna thu hi mawk ahi ve. Lungdamna thu ahih ciangah zong hehsa kigen thei lo ahi ve. Hong vui phanten pen siathawhna bel hata a tam lua peuh ci pong mawk ahi ve. Na hai lua. Kifit taka hai ahi ve. Mi a lungdam phot lo a, tua lungdamna thu a nuih phot lo a, nang bang ci gen lai dang ding. Hong hi ci gen leng e. Jesu in hong it ahi aw. Na mawhna mai khin ta hi. Ci phengphang mawk leng tai mang dih ve aw ci. Calvary mual tungah a nunna hong pia hi. Ci leng lem lo ai ve. Hiah sianu kiangah moh na duh hia? Aktui hi ciang hong na duhna. I duh ta zong bang ci ding. Ui in saguh duh napi in den na leng tai ai. Lungdamna thu pen cu le. Lungdamna thu ahih manin hehsa in kigen thei lo. Lungdamna thu gente lungdamna tawh kidim ding. Tua ciah kei bang lungdamna thu gengen ka ciah Topan lungdamna tawh hong kidimsak ahih cianga. Hih Mali ka pai cil a kipan ka zakah khangnote in Sia Thawn bel hong din to pek i nuihza pong ci mawk ai ve. Tua pen Topa ompihna metmau daw ai ve. Mi muh pheta i muhna om hi ve. Hong kimuh pheta kinui cih pen Topa thupha hi mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih cianga lungdamna thu pen lungdamna mah tawh a kigen ai ve. Tua hi zen e. Hinah hih lamah na en kik unla. Isaiah 53 ci vo. A neu 6. Topa in eite khempeuh mawhnate ama tungah a suan hi. Aman ka mawhna teng lakhia zo cih la khat om hi ven maw? Tua pen kei zong feeling khial kha kei ka ve, nidanga thei lo ka hih cianga. i mawhna i lu tungah koih in ah, aman ka mawhna teng lakhia zo ci-in Jesu tungah koih phei in, a bis bangin khia zo cite khat la leuleu in, la leuleu in. Aman ka mawhnate lakhia zo ci takteh nang tung pan kilakhia Jesu tungah kikoih hi lo. Nang tung pan a kilakhia bangmah om lo. Pasian hehna lungtang pan mawh hi hong ci, Pasian in mawh hong ci Pasian hi ven maw, mihing hi lo ven maw. Tua hehna lungtang pan kilakhia in Jesu tungah kisuan. Nang tung pan a kilakhia om lo. Jesu tung, Pasian hehna lungtang pan kilakhia Jesu tungah kisuan ahih ciangin, Korin nihna lian 5:21 ah, mawhna a nei lo Jesu, a patna pan hong ci vo. Pasian tawh a kibangin ci vo. Midik i suahna dingin mawhna nei lo Jesu pen Pasian in mawhna suaksak hi. Ei a a ki-at kikte mawh nei mi suaksak hi ci. A dangte a Jesu ngiat mawh nei mi suak hi lo, amah ngiat mawhna suak hi ci. Nang Pasian tawh a kibang guai, i diktatna thu naupang kei ve. Mi thuman mi hoih hangsan hi cih bangmah hi lo. Pasian tawh a kibang a midik hangsan. Pasian tawh kibang i om na guai. Na nuantang thungen ai aw, hong tung leng vat dia hi. Antang thungente a kikihtai ve. Pasian tawh kibang a om na guai. Ahi hang om lo hanga a genpa zong kibang lo a, ahi hang Jesu hangin hong kibangsak hi. Amen. Jesu dikna zahzah ngai uh. Jesu sianthona zahzah, a dikna zahzah na ngahna dingin Pasian in Jesu pen mawhna suaksakin Jesu a khempeuh nang hong kipia hi ve. Tua hanga Jesu hoihna cu le kei hoihna, Jesu sianthona, kei sianthona, Jesu a zahzah kei a hi. Tua pen no amen na piak uh a, i gamah amen a pia lo nak tam lua. Hanga ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna koppih in amah vanga dika simin ka om lel hi. Aina, Jesu hanga a dika hong kisang hi bekin nang hong ki-ena hong kisang hi lo. Jesu ena nang hong kisang ahi ve. Jesu Pailet in kei hong ki-et ciang i ci ve leh, hiah nika miatman ena lopa a hing banga a muhsak mah banga Jesu hoihna ena Pasian in nang hong sang ahi ve. A nang liana hong et takteh, na kampauna, na gamtatna, na lungsim hong et takteh, na hoih lohna teng hi lo, na hoihna khempeuh belpuan sia bang ahih cianga zingvai kihawm zo nawn lo. Ahih cianga Jesu hoihna enin tunin nang a dikin hong sang hi. Khut bengin Topa pahtawi siasia ni. Halleluiah. Amen. Tua ahih cianga tua deihtaka hong sanga hong piangthakte pen leitunga na mitmuhnate ah itna hong nei ding, lungduaina hong nei to zo ding, thu ngen ding, Lai Siangtho hong sim nuam ding, khamtheih guihtheihte nuntakna pana amah hong siangtho to ding ahi ve. Tua ci kei oh cia nang hilh tawh hong hoih ding hi lo. Hih Jesu itna in amah hong puahpha ding ahi ve. Topa in minthan tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih cianga ei sawlna tawh i hih leh kisaktheihna om ahi ve. Mi khat it ding cih hoihsa hi viang maw? Hoih na sak tawh it phei lecin bangci ding? Nang it zahin aman hong it kik kei leh kikhasia hi ve. Na cina, ken bel it meng aman phawk kei. It ding hoih i sak pen tawh na it pen thukham ahi ve, hoih na sak ahi ve. Jesu in kei hong it hi cih na telna, itna na sungah a omna tawh na it phei bel lamet om lo. Hong it lo hang nang phamawhsa lo, nang it hi ziau. I telna, mi khat mawhna maisak ding cih na telna, na theihna tawh na it na maisak pen hoih ahi ve. Ahi hang a khat veina hi, a nih veina, a thum veina om ahi ve. Ahi hang Jesu in kei mawhna hong maisak hi cih i tel mahmahna tawh mi khat na maisak pen siang gen leng i maisak lam nangawn kithei lo ahi ve. Thu lamet kinei nawn lo ahi ve. Tua ahih manin ei bel sawlna tawh gamtat pha nei dingte hi lo, a enzen tawh i sung pan a nei dingte hi ve. Nik na ten pen numei na suah nang hi lo ahi ve. Numeite nik a teng ahi ve. I telna, puanten i ten pen pasal suah nang hi lo. Pasal ten a teng. Gamtatna zuihna pen Jesu mai-ah na diktatna hi lo, Jesu hoihna in tuate gahkhiasak ding hi zaw hi. Tua dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin Jesu pen mawh nei hi lo maw, ahi hang Pasian in mawhna suaksak ahi ve. Judah mite in pen amau hih om ahi ve. Paw, mi khat pen mawh taktak cih tettiah tho a tha a khai lo mahmahte pen sat 40 sat uh ahi ve. Cih ciat a maw? Tua hangah sawltak Paul in ah Judah mite mai-ah ngai vo, 39 vei nga vei hong kisat hi ci. Bangzah vei kisat? 39 vei nga vei. Khangsak leng bangzah hi ding thei pak khang. Tuate Rom mite hi mai lo ia. 39 vei thum vei hong kisat a. Aina, suang tawh khat vei hong kideng hi ci. A khiatna bang, 39 vei pat nga, rawng nga. 39 vei a kisat cih cianga amau sat 40 kisatte pen mawh taktak cihte ahi. I telna, ken hiah sanggampa sat 40 sat ding mawh taktak. Aman a zu khan dingin hong zawh zenzen leh ka satpa in kei hong sat kik thei ahi ve. A lawt uh ahi ve. Tua cianga Paul uh pen mawh taktak cih lau pian uh ahi cianga sat 40 sat ngam lo uh. La sat nuam uh. Ahi cianga 39 le a zu kikhan thei lo. Ahi cianga a zu la khan thei lo ding. La sat kha veve ding. Cia 39 vei nga vei hong kisat hi cih pen a lungkim lo a khe cih lo ahi ve. Khat vei behlap lai ve ua. A ci ahi. A khiatna i theina mawh taktak lau uh ahi ve. Aina, mawh taktakte sat 40 cia maw? Tua cianga kei pen Judah mite ma 39 vei nga vei hong kisat hi a cih thu ahi. Tua ahih manin Topa Jesu pen sat 40 mawh lo taktak pen mawh taktak mi in suaksak hi lo, Pasian ngiat hi suaksak ahi ve. I telna a hang bang, nang Jesu a zah dik na ngah nang hi zen ahi ve. Na diktatna pen nang hi lo, nang hi lo, nang a lak ding om lo. Hebru a lian 10 a neu 12 i sim bale. Pasian zui mai sin le Pasian lungkim nadingin Jesu Khazih gamta a, tua ciang lapak ni maw? Pasian lungkim tawka a gamta zo khat bekbek om in kua hiam cileh Jesu bek ahi ve. Nang a te kizang thei lo. Nang a kizang thei ngiat lo. Jesu a bek. Na tel mahmah ding. Ei mite bel siang gen leng, i lawmte phatpak leng, i vengte, Luseite ei sang dik zaw hi sang ken, mi veve lakah. Ei mi gina pha lo hi. Sumvai khua amau citak. Nungah Selong va pai kai ve. Hong lap gip piak uh 50,000 ka pek sungah koih. Kawlkulh ah, kei fang ahi a. Kei fang hi zaw hi. Ka mawtaw a lawmta sian kingak. Ka sumbawm, zan nai 2 kim, zan kimpi. Ka thungip sungah ka sum koih, a gei-ah phone mekmek. Pai ni a kicite dingto in ka sum le ka sumbawm mawtaw tawh bang lo teng khempeuh nusia. A manpha zaw deuh teng ka neih teng a vek a. Tonsim tunkuak kem zaval pai khitte phawk pan. Ka tate kiangah ka gen le amau zong men kei a. I neih sunsun a pa na kem hi mawk ahih ciang. Humpi kam sungah sahang, kam sung tung khin ta inah, i ngah kik nadingin thu ngen nawh dan, i kizawh nadingin thu ngen lel ni ci sia. A yang a piahtana sum bel phamawh loin ka mawtaw to nawngkai le ciau a mawtaw nusia kaih ciang vua. Kawl ciau a bawl thei lo ding. Kawlpi pana spia pat tawh a mi tawh kei nga phelsak a hih di thong aih ciang a vaisak e. Tua le mawtaw hawlpa nong thei. Na khawl sin uh phone kong set deh ka lawmte cin. A om lai mawtawte phone a set le. Thungip khat mu mau ngei, a sungah sum om ei. Ciau a na ngak vong hong pe nu ngei, ci sia. Ei khawng hi leng Topa thupha peuh ci mai ding. Jehovah Jireh Topa nong si hi peuh ci mai ding. Ciau hong tun ciangah lungdam kohna 5000 khawng pe ning ka cih leh ut tapa lo. Amah thupha bawl dan a zong kituat se lo. Ko ka ngeina uh hi ci lel in. Zong mawtaw tung pan hong khak in hong paisat zia. Ei khang hi leng teci pang kei ding leng sum ka mu a ka pia kik hi, halleluiah. Kisialna bel hi lo vai a ci lai ding mai ve. Ci pha mahmah ding. Kisial baihte Facebook ah lawn khia lai ding mah. Kisial na bel hi kei ci ding. Phone zong amau veng khong, Tahan khong mangsak leng pen mek kik leng, he tau ma rawm lo ka raw hong kici ai ve. Ei mi veng a mangsak leng set pei ci pah vingveng de lai. Elijah pian pah zong ut nawn lo. Mati bah zong ci nawn lo. Set pei ci vingveng. Ei diknate bel Pasian mai-ah lakdah ni guai. Mi veve lakah i lawmte zong ban kei lai hang. Dik kisak se dah ni. Jesu hang bekah a diktang i te hi guai. Halleluiah. Tua ahih maninah mawhna a nei lo Jesu pen ci le, Pasian in mawh nei mi suaksak hi. Nang a dik na tanna ding ahi ve. Amen. Tua ahih maninah tunin singlamteh tungah bang na sa pen hiam cih leh, mitmuh a na lo ding khat zong om lo. Linglukhu siktukilh a pangpi kidawn hi mawkin, hingtanga singlamteh tungah a kikhai hi in, a tangguakah a kikhai hi zaw hi ve. Tunin tua mitmuh a thuak ding teng khempeuh pen khuakin tuat zo loin na mahmah ding sang na a sak zawk khat om ahi ve. Eloi, Eloi, lama sabakhtani ci ahi ve. Ei pau a hong pian kik ciang unah, ka Pasian ci uh le, ka Pasian aw, bang dingin hong taisan na hi hiam? Jesu in tua ci ngeungau mawk ahi ve. Bang Pa hong taisan na hiam ci. Bang hang taisan? Pasian siangtho hi. Mawh nei them khat tawh zong a kipawl thei lo hi. Tua ahih manin ei tang ding amah mawhna suak hi. Tua ahih manin Pa in taisan in nang le kei Jesu munah hong la i Topa hi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ka Pasian, ka Pasian aw, bang ding hong taisan na hi hiam? Tuni-in nang le kei hong la i Topa hi. Khat veivei leitungah mi tam lua ahih manin a ziattuat tawh gup ta kei, pai ta kei ci-a hong pai peuh kisa kha mawkmawk hi ei guai. Na ngaihsun aw, Pasian in nang gen ning. Mi a tam luat mana hong gum dinga hong pai hi lo hi. Nang bekbek mawh nei, leitungah nang bek a om hi lecin zong, tuu 99te nusian tuu khat zong a cih mah bangin Jesu hong si veve ding hi. Nang zong a hong pai ding hi Topa hi. Halleluiah. Ei sangin Pasian in it zawk deuh a nei dingin zong ei dan lungsim dan a nei in Pasian peuh kitante a kha thei mawkmawk hi. Hi lo, nang hong it pen ahi ve. Amen. Nang muanmawh dan hi lo hi. Nang hong it pen hi. Topa in minthanna tang ta hen. Galkapte in ah Pasian tapa na hih takpi leh singlamteh tung pan hong kumsuk in ci ahi ve. Singlamteh tung pana kumsuk ding Topa Jesu a dingin vaisah lo hi. Kum thei hi. Kum zo lo ding hi. Siktuk kili letcip zawh hi lo hi. Aia, hong itna in a lencip hi zaw hi ve. Hong it mana hong kum lo hi Topa hi. Hong kum mawk leh ei tengin gupna ngah lo ding hi manin a kum zo lo hi kei zaw in ah hong itna tawh sih a teel zaw i Topa hi. Halleluiah. Worship te hong kahto unla, i Topa hong itna lian hi na lawmlawm, hoihna khat zong nei lo cih la i sa ding a. Hi na khin to vua le. Tua la i sak a pangah, tua la i sak laitakin ah a mun bel om tuan kei, ahi hangin ah a mai-ah a ki-ap nuamte pulpit tungah kei hi hang manin ah thupha hong pia nuam ka hih manin, gupkhiatna i cih pen Topa mai-ah na ki-apna na action thupi hi. Tua tungtawnin ah Topa in hong sang ding a, tapa taimang a tun ciangin zungbulhte, khedapte, bawngno thaute, nik hoih pen, puan hoih pen cih tawh a dawn tuah mah bangin Topa in nang pahtawina le maban limci tawh Topa in hong pahtawi.